Ayo sama, yang sudah mang. Ayo coba masuk terus. Jadi ayo punya. Wah, seru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru wa salli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi asma'in amma ba'du. Teng ngerso para habaib, para ulama sedanten ingkang kula hormati, wabil khusus teng pernah Pak D kawula Ki Haji Muhammad Idris Hamid ingkang sangat berjasa tadi menyelamatkan para pejabat diaturi teng dalem kalian Pak D Idris kersane mboten diamu Pak Sukron niku tak anggap prestasi terbaik di hal ini. Terus kula siap jadi korban ngajak Mas Sama kalian Mas Aziz sing ben diamuk ben ono. Alhamdulillah wau diseneni kena khitab nahi mungkar sing kereng. Ya terus kula niku kadang-kadang nggih saged kereng, tapi kereng kula niku sisi ilmiah. Sisi ilmiah yang ekstrim. Jadi negara ini atau umat Islam ini nggak boleh dilatih difasilitasi Gus Ipul. Nanti agama ini menjadi bergantung wali Allah kota. Saya ingin agama seperti zaman Pak Hamid, izul mu'min qiyamuhu billail, atau syaraful mu'min qiyamuhu billail wa izuhu istighna'uhu anin nas. Terus sing terkos dan tentang mriki nak bengi tahajud terus yakin sujud itu kenangan terbaik, aset terbaik. Sehingga jenengan ra perlu hasud, aku ra wali kota, aku ra kiai gede, aku ra mubalek populer, karena sudah punya nikmat sing khairan minad dunya wa ma fiha. Terus mengke Menteri Keuangan ki kepenak, Menteri Waduh Saumasana sih kepenak, mergi boten dituntut macam-macam. Orang asik dengan tahajud, dengan sujud. Tapi kalau masyarakat kita ada asik dengan tahajud, ada asik dengan sujud, penggaweane demo nuntut pemerintah. Terus solusi bangsa ini tidak sekedar pemerintah itu baik, pemimpin itu baik, tapi rakyat juga baik. Kalau nate matur tengki Hasib, putranipun Bapak, kebaikan konsensus itu dimulai dari kita. Misalnya barokahnya orang Indonesia itu sholat. Itu banyak orang yang punya anak cantik itu dilamar orang kaya tidak mau, hanya karena yang kaya raya ini tidak sholat. Padahal kalau nikah sama orang kaya ekonominya selesai, padahal miskin sekali. Jadi rakyat itu pun heroik Gusipul, demi cari mantu yang sholat itu direwangi di mantu marat santri mergo sholat. Sing lamar juga mboten sholat. Nah kalau rakyat sudah punya konsensus gitu, mereka tidak akan milih pemimpin yang terkenal tidak sholat, apapun baiknya sosialnya. Sehingga tolok ukur kebenaran ini menjadi tolok ukur politik juga. Kan nggak mungkin masyarakat yang sholat terus nganggap pemimpin yang baik itu yang tidak sholat. Masyarakat kita anti zina, anti prostitusi, karena itu fahisyah. Sehingga juga tidak milih pemimpin yang punya perilaku seperti itu. Masyarakat kita humanis, menghormati hak-hak orang lain, hak buruh, juga tidak akan milih pemimpin yang jahat, yang sadis, yang macam-macam. Nah nilai bersama ini yang coba kita bangun. Rau dawe Pak Sukron bikin sakofa Islamiyah, sehingga ini dimulai dari kita. Kemudian barokahnya ilmu, kalau kita sudah senang sujud, saya punya banyak hadis diantara dijelaskan setan itu paling menangis kalau melihat orang mukmin sujud. Kata setan itu, gara-gara sujud saya dikeluarkan dari surga karena menolak sujud tadi. Kalau niku Mbak Idris nanti tentang beberapa daerah yang luar biasa susahnya. Niku barokah boten bergantung wali kota Pak Ibu. Kalau jadi kiai gede paling nyesal itu satu. Kiai-kiai kecil itu di daerah-daerah tertinggal itu mendirikan masjid. Kiai nak pun gede kados kula diundang ning masjid disangoni kas masjid. Wong niku nyesal kula teng Pangeran Montek amen. Sing kiai cilik melarat muassisul masjid, banil masjid, sing kadang kiai gede kados kula disangoni dhuwit kotak masjid. Lha sing kiai cilik iku gawe masjid, sing kiai gede entuk kok masjid. Itu barokahnya ilmu, saya bisa istighfar. Kalau saya tidak punya ilmu seperti itu, tidak punya ilmu warak seperti itu, mungkin bangga untuk sanggup kok kotak masjid niku bangga. Jadi saya mohon dilatih, keilmuan itu dilatih, sehingga barokahnya itu juga nura yamsi bihi finnas. Allah tidak ngendikan nura yamsi fil madaris wala fil muasasa wala fil masajid, tapi yamsi bihi finnas.
teman-teman kita yang di Taiwan, di Amerika, di Eropa itu di Indonesia dilatih sujud, dan sujud itu jadi kebutuhan mereka, mahasiswa, mereka pekerja, mereka pejabat. Kepikiran kalau di Korea ada masjid, di Amerika ada masjid, di Eropa bikin masjid, bikin komunitas pendidikan. Itu kalau dari awal dilatih mendapat, tidak akan jadi, karena dilatih nunggu proposal. Tapi barokahnya mereka dari pikirannya sendiri, Nura Yamsibihi Finnas, teman-teman pekerja itu urunan terus bikin apa? Masjid, bikin pendidikan. Ya, terus target kula, target saya itu kepengen yang Islam itu punya Nura Yamsibihi Finnas. Mereka tersiksa kalau di komunitasnya itu tidak ada tempat sujud. Jangan dilatih, kalau menurut saya jangan dilatih dengan kebesaran-kebesaran itu. Monggo lah kita menikmati tadi ada istilah wali masyhur, ulama terkenal itu buat orang Islam supaya dapat pahala. Piro-piro ngidolakno wali, boten ngidolakno penyanyi dangdut ngoten mawon. Tapi secara hitung-hitungan keilmuan, seolah lagi hitung-hitungan apa? Keilmuan kita ngitung. Kalau semua orang Islam afrodul muslimin gak ada semangat bikin sujud, akhirnya pertama ada tempat sujud di Korea itu yang bikin anak-anak TKI. Di Taiwan, di beberapa negara Eropa, bahkan di Amerika pertama yang bawa Islam itu kebanyakan juga orang imigran, punya kebutuhan sujud, bikin masjid. Padahal zaman itu belum, mungkin secara hukum negara Amerika masih imigran gelap, lama-lama jadi orang terpelajar, lama-lama bahkan jadi yang senator macam-macam. Itu dimulai dari Nura Yamsibihi Finnas, bukan dimulai dari kebesaran. Lalu kalau saja nih rada susah, jadi gede nih susah. Susah wow, takut saya tidak punya kecakapan lagi bina sing Nura Yamsibihi napa Finnas. Nggih, bapak kula niku akrab sangat kalian Pak Hamid, karena Pak Hamid sepupu bahasa itu di antara dawuh yang diingat-ingat itu Nur aku soleh-solehku dhewe kok terus wong sering ngekeki dhuwit. Maksudnya saya soleh-solehnya sendiri untuk taqarrub ila Allah, kok orang ngasih fasilitas napa duniawi. Makanya terus beliau sakhok sekali karena itu menghilangkan hisab. Jadi itu satu-satunya cara untuk menghilangkan apa? Hisab. Kan kita soleh itu inginnya dapat pahala di akhirat, tapi di Indonesia itu baik, orang soleh pun dapat fasilitas duniawi, menjual kesolehan tuh gampangnya masya Allah, sehingga yang nggak soleh pun pura-pura soleh, dan itu akhirnya nyuwun sewu jadi materi. Dulu kita nyari ilmu ikhlas, makanya kata Mbak Mun itu jadi santri ikhlas di bang kiai kok sakit ya, kowe nak jadi santri oke sopo mbok cucuk, tapi nek jadi kiai kok saingan karena kayak rival gitu. Jadi ini kalau rilek mawon. Terus yang terakhir ini kalau buatan lami-lami, kalau cerita tentang iltidah dan aklian. Dari sekian hitung-hitungan, kalau sering jagongan kalian Mas Sama, Mas Aziz, dari sekian hitung-hitungan itu yang bisa mengawal Islam ila yaumil qiyamah itu adalah logika, iltidah dan aklian kalau kata kitab Fathul Bari. Karena kalau hukum wujubul akli, kalau kita zaman ngaji itu ada wajib akli. Itu ketika kita kecewa itu tetap. Misalnya saya didik Mas Aziz dengan gaya sosial, sekali ada orang yang lebih sosial saya ditinggalkan. Saya didik masyarakat, sekali beda pilihan pilpres saya juga ditinggalkan, karena ini urusan sosial. Tapi kalau dididik iltidah dan akliyah, ini kata kitab Fathul Bari, orang itu tidak bisa mengelak, karena cocok tidak cocok, logika itu nggak terbantahkan. Ya tadi saya kemarin ngaji di sini juga cerita, kenapa ada syahidallah annahu la ilaha illa huwa, satu, wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Kesaksian itu hanya ada tiga, satu kesaksiannya Allah tentu gak tertandingi, kedua kesaksian malaikat karena melihat langsung surga dan neraka, ketiga kesaksian ahlul ilmi. Berarti dari unsur makhluk itu nomor satu itu ahlul ilm, ulul ilm. Imam Amudi ketika ditanya kenapa kamu bisa yakin kalau Allah itu ada, ya jawabannya gampang, hadil makhlukat maujudah, ini makhluk ini maujud semua. Bagaimana maujudat khalaqahal adam, bagaimana sesuatu yang maujudat kemudian penciptanya adalah nihilism, sesuatu yang tidak ada. Sehingga Jubair bin Mut'im ini pemikir Arab top, ketika Nabi baca surat Tur di antara ada ayat am khuliqu min ghairi syai'in, dia langsung Islam. Masa hadil maujudat khalaqahal adam, masa yang maujud diciptakan yang tidak maujud, itu tidak masuk akal. Kemudian ada sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah semuanya merugikan Islam, sampai Sayyidina Umar protes, alasna bi Rasulillah, alasna alal haqqi wa hum alal batil. Umar itu protes karena di antara perjanjian Hudaybiyah itu kalau orang Islam masuk kafir dibiarkan, kalau orang kafir masuk Islam dikembalikan. Semuanya merugikan Islam, tapi Nabi mau saja. Nabi hanya minta satu hal,
ketika sulhul Hudaybiyah nggak ada perang, orang boleh mendiskusikan Islam. Sama siapa teks yang dikatakan Imam Zuhri, fama futiha fil islami fathun kana a'zuma minhu innama kanal kital haisul taqon nas falamma kanatil hudnah wa wadu'atil harbu auzaruha wa amana nas ba'du ba'du fatafawadu fil hadis wal munaza'ah falam yukallam ahadun bil islam yaqilu syai'an illa dakholafi. Kalau bawaan orang perang itu inginnya menang, Abu Lahab, Abu Jahal kalau perang inginnya menang, sahabat sendiri perang inginnya menang, sehingga tidak ada diskusi sebetulnya Tuhan itu siapa, yang pantas jadi Tuhan itu siapa. Tapi ketika Nabi minta, oke, kita ada perang 10 tahun, oke, semua perjanjian saya rugi gak apa-apa, tapi orang boleh diskusi Islam. Akhirnya dibanding-bandingkan, Abu Jahal dan Muhammad itu bener di ya bener Muhammad, Abu Jahal biasa bodoh nih, Muhammad mulai cilik ora tahu bodoh nih, kita titip uang juga di Muhammad, berarti sudah gagal Abu Jahal jadi pemimpin, yang dipemimpinkan Muhammad. Mereka zaman itu masih jangkar, masih nama Muhammad. Terus berhala Namrud, Fir'aun, yang jadi Tuhan itu pantasnya siapa? Kalau yang dipromosikan Muhammad, yang jadi Tuhan ya yang khalaqas samawati wal ardh. Terus Nabi Muhammad juga menantang, ara'aitum ma tad'una min dunil aruni ma khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawat. Ada kualifikasi jadi Tuhan, syaratnya apa? Dia pencipta langit, pencipta bumi, dia pencipta air, dia ini itu. Abu Jahal enggak, berhala-berhala enggak, Lata Uzza enggak. Akhirnya semuanya masuk Islam gara-gara barokahnya apa? Diskusi. Makanya di Quran sering ada kul ara'aitum, dan Allah mempersilahkan di diskusi itu. Makanya kata Imam Zuhri, falam apa itu tadi, fatafawadu fil hadis wal munaza'ah, mereka debat terbuka. Nah sekarang itu orang harus ngaji seperti ini. Nah kalau iltidatan aklian tadi yang disebut kitab Fathul Bari, jenengan ngaji saya wajibul akli, setelah itu jenengan kecewa dengan saya, entah urusan politik, entah urusan ekonomi. Sampai tidak bisa membuang logika anda, itu tidak bisa. Sampai bisa nggak jadi orang komunis, ateisme, nihilisme, terus berpendapat gini, hadhil maujudat sabaqohal adam wa khalaqohal adam, ini yang maujudat langit bumi penciptanya adalah ketiadaan. Fakaifa yakunul adam yu'athir wa yakhluq, bagaimana sesuatu yang tidak ada kemudian bisa menciptakan. Jadi akhirnya paham nihilisme inilah barokahnya ya kayak Indonesia itu. Kadang di tonggo kiai ini wis kereng rapati sosial, ya tetap Islam. Mereka iso kecewa kiai tapi wong ora iso kecewa mbek napa? Islam. Beda pilpres, beda pilgub, dia tetap Islam. Bahkan orang nyun sewu yang masih suka mabuk, suka main perempuan, itu tidak pindah agama, yang nyun sewu yang tidak melarang itu tetap Islam. Karena logika yang dibangun Islam itu logika sing ma'ruf, logika sing makul, sehingga apapun kecewanya orang Islam. Dan ini pesannya Imam Ibnu Hajar al Asqalani yang nyarai Bukhari, orang Islam itu harus didorong berlatih terus dengan kekuatan iltizatan nopo aklian. Dia punya kenyamanan berpikir, karena agama ini liqaumi ya'qilun liqaumi yatafakkar. Makanya dulu Nabi itu urusan sosial pun tuh Nabi kalau ngendikan itu mesti dilogika. Misalnya begini, ini yang urusan tauhid sudah sering saya jelaskan. Sebelum urusan sosial saya cerita Imam Tauhid. Saya berkali-kali cerita Imam Amudi itu keramatnya itu karena guru matematika. Saya berkali-kali cerita. Terus kata Allah, silahkan ngajar malaikat saya tentang matematika. Itu malaikat diajarkan. Kenapa saya percaya Allah itu wajibul wujud? Beliau nulis angka 2, 3 sampai 1 miliar itu nisbatnya ke angka 1 itu nisbatul far'i ilal asli. Semuanya itu dinisbatkan ke angka 1, yang 1 itu dasar, yang lainnya itu angka 1 miliar ya dimulai dari 1, 2, 3 dari 1. Berarti al aslu adalah Allahus somad kul huwallahu ahad. Gambar kayak apa ruwetnya juga dimulai dari 1 titik. Nah titik ini nuktatul wujud, maka sirnya bismillah dimulai dari 1 titik. Nah kalau umat ini dilatih begitu, itu mbok kecewa kayak apa tetap Islam. Tapi kalau dilatih penak jadi kiai, sering diundang wali kota disangoni, ono kiai sira disangoni itu serapati Islam. Enak jadi kiai top, sering diundang ning tindi dihormati, kok serapati jadi top itu rapati bangga be Islam. Tapi kalau dilatih iltiza dan akliyah, apapun kondisinya mereka akan nikmati ilmunya sendiri, nikmati akalnya apa? Sendiri. Ada beberapa kasus sosial yang gagal, tapi Nabi bisa mendidik dengan teori iltiza dan akliyah. Ada istaka rojulun, syaka rojulun ila Rasulillah, bapak saya itu nakal sekali ya Rasulullah, sayyul khuluq.
Terus bapaknya datang pakai yattaqi walal aso. Terus Nabi tanya, itu bapak kamu ya? Terus bapaknya, ini orang ini mengadukan kamu itu sayyul khuluq sama anak kamu. Terus kata bapaknya, innahu kana faqiran, innahu kana dhaifan wa ana qawiyyun wa faqiran wa ana ghaniyun walam amna'hu syai'an min mali wal yauma ana faqir wa huwa ghaniyun wa ana dhaif wa huwa qawiyyun wa yabkhalu alayya bimali. Niki tiyang anak kula niki riyen ketika kecil kula sugih dekne lemah, kula mampu dia lemah tak urusi. Sakniki kula lemah dekne kuat boten ngurusi kula. Terus Nabi ngendikan masame abiyada min madarin wala hajarin illa baka. Semua makhluk itu menangis karena keluhan bapak kamu itu. Terus Nabi ngendikan anta wa maluka li abika. Kamu dan hasil jerih kamu itu juga aset bapak kamu, sehingga jadi hukum fikih. Kalau al-qatil tu walid tidak bisa dikisos. Bahkan hibatul walid waladi boleh dirujuk. Pokoknya selalu orang tua punya hukum nopo khusus. Ada kejadian lagi, imro'atun melapor ke Nabi. Dilaporkan kalau dia sayyi'atul khuluq. Ibu saya itu sayyi'atul khuluq gini-gini ya Rasulullah. Jawabnya Nabi unik. 5 dalam takun kadzalik khina hamalat katis ata syurin. Kenapa kamu tidak ngomel-ngomel seperti ini ketika dia masih baik, yaitu yang mengandung kamu 9 bulan. Tapi innaha sayyi'atul khuluq. 5 dalam takun kadzalik khina ardu'atka haulaini kamilan. Terus tapi innaha sayyi'atul khuluq. 5 dalam takun kadzalik khina sahirat lailaha khina sahirat laka lailaha wa khina asma'at laka naharuha. Kenapa kamu tidak ngomong seperti itu ketika kamu masih butuh susunya, butuh binaannya? Sekarang kamu kuat baru ngomong gitu. Terus kata pemuda tadi, lakot jazaituha ya Rasul, saya sudah membalas itu. Apa balasan kamu? Lakot hajat tuha ala unuki, dia pernah haji tak gendong. Tapi Nabi ngendikan fawwah ma jazaitaha, kamu tetap tidak bisa balas jasa ibu kamu. Jadi orang ketika ingat sisi sayyi'atul khuluq ibunya ketika sepuh, Nabi mengeset ulang. Apa seperti itu? 5 dalam takun kadzalik. Kenapa ibu kamu tidak sayyi'atul khuluq ketika hamalat katis ata syurin? Kenapa saat itu kamu tidak digugurkan, dibuang ke kali daripada dia anak akhirnya gak ngaku jasanya orang tua? 5 dalam takun kadzalik khina ardu'atka haulaini kamilan. 5 dalam takun kadzalik khina tadi sahirat laka lailaha wa asma'at laka naharuha. Itu Nabi. Jadi saya ini termasuk kiai lah yang ingin semuanya kita baik itu karena ada kemampuan iltidha dan aklian, supaya agama ini di kaum yakilun, di kaum yatafakkar. Kalau agama ini dijual dengan isu-isu sosial, itu bahayanya itu orang-orang kecewa. Loh, saya itu akrab sama Gus Pul, belum pernah main ke wali kota, bukan soal zuhud. Nak disangoni, terus suatu saat disangoni sedarani medit, terus kurang suguhannya tersinggung, terus ribet-ribet. Pokoknya agama kalau dijual sosial itu ribet, karena terus tuntutannya itu mukafaah. Makanya Nabi itu dulu pinter sekali kalau misalnya masalah zina. Ada pemuda itu hipersek, nggak bisa Islam, karena kalau Islam itu melarang zina. Akhirnya geger, istadzana fi zina. Saya mau masuk Islam tapi boleh zina. Geger kan sahabat menghalau supaya gak sowan Nabi. Ketika geger-geger Nabi tahu itu ada apa? Ada pemuda mau masuk Islam tapi yastazinu fi zina, dia harus boleh zina. Kata Nabi, mah suruh sini. Betul kamu pemuda yang mau masuk Islam kalau tetap boleh zina? Ya Rasulullah, saya ini dipersek, saya ini. Kata Nabi ngendikan pertama itu atuhibbuhu li ummik, kamu suka anak ibu kamu jadi demenan orang? Ya tidak suka ya Rasulullah. Atuhibbuhu li bintik, kamu suka punya putri yang jadi demenannya orang? Ya tidak suka Nabi. Terus atuhibbuhu li kholatik, atuhibbuhu li ammatik. Terus dia selalu jawab walan nasuhibbuna, semua orang tidak suka kalau ibunya begini, putrinya begini, gini. Terus kata pemuda tadi, demi Allah, saya belum keluar dari majelis Rasulullah, tidak ada sesuatu yang abghada syai'in ilayya min zina, tidak ada sesuatu yang paling saya benci kayak zina, karena diset. Ya sama seperti kita mungkin yang jadi kiai-kiai gede itu dalile al yadul ulya khairun min sufla, tapi prestasi dadi kiai entuk ora tau memberi. Ya sama seperti yang dawuh Pak Sukron Makmun, dulu kiai-kiai dulu itu berjasa, sekarang kita itu makan apa? Jasa. Jadi ini ya tadi karena saya ingat betul di antara wasiatnya Mbah Hamid, itu masih sepupunya mbah saya itu ke bapak saya, ke
Aku iku soleh-solehku dhewe tak golek ridane pangeran, tapi wong dihormati koyo ngene. Kadang kan beliau itu sembunyi karena dengar mau ada orang ngasih uang. Itu yang diceritakan abahnya Mas Arwani Pak Taifrud. Pak Hamid itu sembunyi, ditanya sama Pale, kok sembunyi kayak ngopo? Iku ana wong ngenteni aku pengen kei dhuwit. Lah niku kiai-kiai jarang wani crita niku mergo ketoke kok piye. Ndelik ambek wong sing pengen kei dhuwit. Mulane kula ana wong medhit iku seneng. Kula niku dadi kiai sing salam tempel iki kathah. 100.000 ya njaluk swarga, 1 juta ya njaluk swarga. Nek Gus Ipul 5 juta njuk dadi presiden, wah malah larang meneh. Mergo logika kula logika sederhana. Nek ana wali santri kok lomo ya tak dhuwit tak nggo apa lah. Riyen Pak Hamid nek dikei dhuwit wong macam-macam niku wonten sing tangklet. Itu kan dhuwit yang macam-macam Pak Hamid. Engko ora ana gunane, ya terus dikasihkan fakir miskin. Nek ana wali santri medhit kula nggih seneng. Ngringakno hisab. Ya ora pesen swarga. Lah itu ilmu namanya. Disenengi wong ya enak, dimediti wong ya enak. Mergo wong 100.000 njaluk swarga atok sena salam templek gak nuntut apa kan? Saya itu pengagum Imam Syafi'i ya karena ilmiah. Imam Syafi'i itu ditanya orang. Tadi orang yang cium tangan Anda, yang hormat Anda, di luar tuh ngomel-ngomel ngerasain Anda. Jawab Imam Syafi'i lucu. Berarti saya wibawa, buktinya depan saya ada berani. Dianggap enteng mohon. Berarti saya wibawa, buktinya di depan saya tidak berani. Ada orang lagi, itu separuh kampung tuh tidak suka kamu. Jawab Imam Syafi'i enak, malah enak arah utang. Berkona seneng gue macam-macam kan. Man ahsana ilaika faqad qayyadaka wa man asa ilaika faqad atlaqaka. Orang yang baik dengan kamu itu ngikat kamu. Tapi kalau orang yang jelek sama kamu, atlaqaka, membebaskan kamu. Kamu naik Alphard gak perlu monggo nak badhe derek, ora cocok, lewat saja kan. Jadi itu Imam Syafi'i. Jadi dunia itu dianggap enteng saja. Ada seorang Habib alim alama diceritain orang. Dulu saya kaya tuh teman-teman main ke sini, tapi setelah saya jadi kuli pasar gak ada yang main ke sini. Dikandani sama Habib itu malah bagus tuh. Nak kancamu sing sugih tetep nilai kue, malah nonton kue pas dadi pangkul guru pasar. Malah kue isin juga delok-delokan. Jadi monggo sing nang duwe melarat koncone do mirip malah alhamdulillah. Anak sering dolan malah sampai isin perkara juga delok-delok. Itu ulama dulu. Jadi fenomena sosial itu diamati enteng saja. Makanya kalau sering ngajari, nak bojomu ngamuk sing syukur. Nah kok sakit syukur? Malah raja lu blonjo. Nak lagi harmonis malah ngajak ning mall balang malah mahal. Jadi apa ya? Saya tuh ingin keilmuan ulama dulu tuh ya kayak hikam. Hikam tuh udah ada yang nggak baik. Enteng saja. Mata atoka asyadaka birrah wa mata mana'aka asyadaka qahrah. Kalau Allah sedang memberi kamu, anggap saja Allah ingin memperlihatkan kalau dia itu al-barur rahim, dat yang baik. Wa mata mana'aka asyadaka qahrah. Kalau Allah tidak mengasih keinginan kamu untuk menunjukkan kalau Allah itu al-qahar, al-jabbar, dat yang nggak bisa diintervensi. Sama di pangeran dirayu sepuh gelem kan sawangane murahan. Sekali-kali egois, gak dituruti. Makanya wa mata mana'aka asyadaka qahrah. Jadi enak saja, pasti kasih Allah, ya Allah itu. Ya, kiai yang sering dongo ya bagus, menunjukkan lemahnya. Tapi banyak juga kiai yang dongo itu sepisan terus sudah. Wa innama yunabbahu man yajuzu alhil ikhfal, yang bisa diingatkan orang yang mungkin lupa. Doa kemarin Allah masih ingat, kok tak ingatkan lagi itu gimana? Wong Allah tidak lupa. Kalau nanti ngalami usul niku teng Ka'bah bar dongo. Sampai 2 hari pe dongo mboten saged. Mergo isin pe pangeran wingi dak yo ijek eling lha apa tak baleni meneh. Itu jenis wa innama yunabbahu man yajuzu alil ikhfal, yang boleh diingatkan orang yang potensi lupa. Padahal Allah tidak lupa. Jadi makomnya wali itu ada yang seneng dongo dalil iftiqori wa tirori, ada yang nggak suka. Nggak sukanya bukan karena tidak mau doa, karena doa yang kemarin-kemarin sudah dicatat dan Allah tidak akan apa? Lupa. Terus kalau suwenah ada iltizazan aklian dalam semua proses beragama kita, sehingga agama ini tidak dipertaruhkan sama hukum-hukum apa sosial. Ya misalnya kawin, nah sampean kawin kadang di bojo macam-macam. Sampean nak eling kawin sunah Rasul, aghdulil basar wa ahsanul farji, selesai. Karena itu menguntungkan kita jadi ahsanul farji. Bisa mengekang kita dari zina. Tapi kalau sampean kawin, nak bojone ramah seneng, nak bojone sayang seneng. Padahal ora pati sayang, kan sering kecewa. Mulang juga gitu kata Mbah Mun, kowe mulang niati merintahi pangeran. Jadi santri paham ra paham ya seneng. Tapi nak sampean mulang kepen paham no, jebule santri murah paham. Kan gelok. Nah, Islam itu kata Imam Fathul Bari tadi, orang Islam itu harus dilatih iltizaz dan aklian. Terus kata beliau,
itu yang yu'abbiru anhu syari' bi halawatil iman. Itu yang dimaksud salasun mangkunna fihi wajada halawatal iman. Nikmatnya iman itu karena kita sudah menemukan apa iltidzadzan aqliyan. Nggih ngoten mawon kula ini bagian logika kula kepengin jengben mboten usah kula Mas Mama Mas Aziz niki waris wali nih. Terus waris wali ya kudu keramat, aja mbae wali terus melok keramat putune tapi ra melok dadi wali niku. Iki mun kula sukani kitab Khilatul Auliya dadi akan daftar. Niku 8 jilid. Niku belajar sak jilid mun dadi wali. Napa malih nak 8 napa jilid iki saged bersaing kalian bae niku. Nah. Terus sama-sama kula sukani kitab Ithaf. Kitab Ithaf itu kata Mbah Mun seneng cerita kitab Ithaf. Dikarang Sayyid Zabidi, Murtada Zabidi. Itu kalau Mbah Hamid Pasuruan misalnya Mbah Hamid, Mbah Dimyati, terus Mbah Mahfud, Mbah Abdullah, Mbah Abdul Manan, ini awaluman lazama min ahli Jawa nih Sayyid Sinten Zabidi. Dan kitab Ithaf itu Masya Allah belum ada kitab nyarai Ikhya sampai 800 tahun kalau nggak 700 tahun. Kan Ithaf itu sekitar tahun 1300 Hijriah, Ikhya itu sekitar tahun 500 sampai 600. Niku nak nyarai itu semuanya ilmiah. Yang paling saya haru itu ini sebagai penutup, yang paling saya haru itu ketika cerita sholawat. Nabi jadi nabi itu setelah Isa dituhankan oleh penggemarnya sampai overacting sampai Nabi Isa itu dituhankan. Monggo guys. Tapi terus Ithaf cerita kalimat sholawat tuh kalimah yang umat ini tidak akan overacting menuhankan Rasulullah Muhammad SAW. Karena Allahumma itu pemberi, Nabi itu penerima. Kita tetap mencintai Nabi yang luar biasa, tapi tetap Allah itu pemberi, Allahumma pemberi, Nabi Muhammad penerima. Sehingga nggak akan salah posisi, yang Allah tetap Tuhan, yang Rasulullah Muhammad tetap abduhu wa rasuluh. Barokahnya redaksi sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Yang Allah tetap Tuhan, yang Rasulullah tetap abduhu wa rasul. Apapun senang kita pada Nabi. Itu juga barokahnya apa? Makanya kata Burda yang sering dikutip Said Muhammad, kalau madha Nabi dakmat da'adhun nasorofi nabihimi wahkum bima syita madhan fihi wa takim. Dan itu kalimat yang luar biasa, yaitu kalimatus sholawat, menunjukkan mahabbah ke Rasulullah, tapi posisinya Allah tetap al-mu'ti, Nabi tetap al-mu'ta, wa nabi wa injalla qadruh muhtajun ila rahmatihi ta'ala. Itu kata Said Zabidi. Kayak apa barokahnya ilmiah? Sholawat yang redaksi kita baca terus, ternyata itu yang menjadikan hadil ummah tidak akan terperosok kayak orang-orang Nasrani. Sifatnya orang baik yang di Quran itu kita pelajari, lalu kita tiru. Misalnya sifatnya orang baik termasuk apa itu? Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum, tidak pernah punya rasa takut, rasa gelisah, itu harus kita tiru. Karena kalau kita punya rasa gelisah itu biasanya lama-lama agak ridho mbek kodok qadar. Itu kudu ceria. Lu kula sebagai manusia sering susah, tapi saya paksa susah itu saya hilangkan. Karena kalau saya rasakan susah terus, lama-lama saya agak ridho mbek kodok qadar. Makanya saya paksa, seneng tak paksa. Sesuai kulino. Nganti kula sakniki ra iso susah. Di murid kowe ra jelas ora iso susah. Saking apa? Nah kiai kan susah. Aku di murid wae Gus, tuwa iki tok ora jelas. Goblok cara aku kiai ngono. Ora usah ngono. Zaman akhir ono wong ngaji go kitab wis hebat. Ono ngrungokno ngaji wis hebat. Ono ora paham tekone majelis wis hebat. Lah nek paham teko kan wajar, kira paham kok teko kan luar biasa. Nek ono penikmat ngaji paham biasa, ini gak paham kok teko. Wae guyu iso. Guyu hebat hebat. Hebat. Nek ono menteri dilantik guyu wajar, ora menteri ra kok guyu. Iku kemungkinane loro, saking waline saking gedenge iku semua. Pokoke seneng ibadah. Mergo sifate wali iku la khaufun alaihim walam, ndak ada rasa takut, ndak ada rasa susah. Lho kula sebagai manusia kadang ya khawatir. So anakku nasibe piye, putuku nasibe piye. Tapi aku anggere eling, saya ada ya karena Allah. Dan saya punya rezeki karena Allah. Orang lain di sana banyak orang kaya, padahal gak anakku. Berarti yang menciptakan kaya itu tidak saya. Buktinya orang lain yang gak anak kita kaya banyak, sukses banyak. Kenapa kita menjadi seakan-akan pelaku sejarah? Kadang orang kan berpikir, anakku nak tak tinggali warisan ku piye. Padahal banyak orang tidak punya warisan ya kaya. Karena kita ada siapa-siapa. Di depan aturan Allah kita ada siapa-siapa. Nah ketika rahmat Allah tidak terbatas, ya sudah anak putuku ya
tetap pangerane Allah. Engko cicit-cicitku pangerane Allah. Selama pangerane Allah, Allah itu Al-Kafi, zat yang mencukupi. Allah Ar-Razik, zat yang memberi rezeki. Kenapa agama ini tidak bisa mati? Karena Allah itu Al-Hadi. Saya kalau baca Asmaul Husna itu sampai nangis. Carane ngene tak warai sithik iku duniru. Peksa, nek iso niru peksa. Allah itu kalau punya sifat itu namanya sifatun lazimatun, sifat yang berkelanjutan dan permanen. Karena Allah itu Al-Baqi, zat sing bakok, sing terus menerus. Ketika Allah mensifati dirinya Ar-Razik, zat yang memberi rizki, maka mulai Nabi Adam sampai kiamat orang akan dapat rizki. Karena yang punya sifat itu Allah, bukan Menteri Keuangan. Ketika Allah mensifati dirinya Al-Hadi yang memberi petunjuk, maka agama ini pernah ditinggal akramun nas, khairun nas itu Rasulullah. Pernah ditinggal sahabat khairul qurun. Pernah ditinggal wali songo. Saiki agama dicekel mudin. Katakan dicekel kemenak sing ngurusi agama mergo digaji. Dicekel mubalek sing ngomong buanter agama mergo disalami template. Tetep mlaku. Padahal sing nggawa ora ono sing ideal. Utawa dicekel wong ikhlas ngene iki, tapi ya ngene-ngene iki wae. Tapi agama tetap jalan karena Allah Al-Hadi yang memberi petunjuk itu Allah. Jika apapun kasusnya dunia ini agama tetap jalan. Fa inna wa ta'ala wasafa dzatahu bi annahu Al-Hadi, karena Allah mensifati dirinya saya ini Al-Hadi, penunjuk jalan. Jika di Amerika ada orang hidayah, di Hollywood ada, di Bali itu punya banyak santri. Orang Bali iso maca muin khusyuk era karo orang Bali bedina ora wong utuh. Khusyuk era karuan, kadang wong Gunung Kidul ora roh utuh ora khusyuk ya akeh. Lho mergo pangeran ora iso diatur. Kalau di santri Bali ku tiap romo itu men astagfirullah. Pinggire wong ping pirang astagfirullah wong pinggire. Sing wong Gunung Kidul dolan Bali. Sebelah sing elek bojoku tok. Mulane ana guyon ana wong haji nangis ning multazam tekan apa ke nangis. Dene ning Gunung Kidul kan rata ora wong ayu bareng ning kono wong Pakistan wong Turki ayu dekne nangis jebule sing elek bojoku tok. Langsung kowe kan nangis dosamu dul jebule. Jebule gak nangis dosane nyesal dekne. Ngomong iku dibenero tangga-tangga ning kanjen kabeh wong Indonesia, sayu-ayune wong Indonesia ndak nganti sepiro. Jebule sing elek wong Indonesia tok. Lho malah sak Indonesia ndak kepelek kabeh. Ra wong Turki, ra wong Uzbek kan wayu-wayu. Sing wedok akhire krungu. Kabeh yo ganteng sing elek yo kowe tok. Enak e darani sing elek sing wedok. Rumangsamu sing elek sing wedok tok, sing lanang yo. Elek. Enak e. Makanya haji itu pangeran ngeling nang haji apa? Faman farada fihinal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Haji nya ibadah sing didesain pangeran ku aneh. Wong ibadah iku kon khusyuk. Ning haji lanang wedok mesti kumpul. Sak soleh-soleh wong mesti kumpul. Karena harus ke Ka'bah. Tawaf ifadah itu wajib bagi lelaki dan perempuan. Akhirnya tawaf itu kumpul lanang wedok. Ora ana ibadah sing gelem ra gelem kumpul kaya haji. Nah sholat kan kadang jadi kayak satir. Nah ya sholat kan partai-partainan. Nah model sitoke wong wedok go guri sing lanang go ngarep. Ana sing model samping. Hadisnya coba takokno, hadisnya kebutuhan niku mau. Aneh-aneh sebelum sholatnya sampai takokno. Mana ada hadisnya perempuan di samping? Zaman Nabi itu di belakang. Sing jare sing sitoke. Mana ada dalil kalau Nabi mewajibkan? Kan Nabi hanya melakukan, tidak mengatakan harus. Baru saya bantah-bantahan padha ngangguri ra bar. Lagi sering takut, nak cara jenengan sebuti kerja, aku ra pangeran, aku ngukumi ra ono gunane. Engko jangan-jangan aku fanatik dibeli pangeran rapopo. Kok ribet. Tapi haji itu unik. Normalnya perempuan dalam mazhab Syafi'i itu kan cadaran. Tapi kalau di Indonesia dianggap macam-macam kan, terlalu cadaran. Tapi haji justru perempuan itu enggak boleh menutup wajah. Aneh. Wong mau ketemu lelaki malah aturannya nggak boleh nutup wajah. Orang ikhram tuh perempuan boleh nggak nutup wajah? Nggak boleh. Kayak apa pangeran uji nyali? Leo karuan. Rai-rai Indonesia roy wong pesek ndek. Terus ketemu wong Uzbek wayu wajib buka wajah. Lho kula dikonco kiai Gus kula niku meh kecelakaan tak takoki apa? Dek niku berusaha ngambung Hajar Aswad. Pas sampe ngambung pas cah Pakistan wayu pas ngambung. Kiai tenan iki. Cara kula ngambung Gus gak kena waktu. Wes mendingan pangeran oleh beda wong gitu. Ini bedane pas ning Hajar.
aswad. Lha pangeran oleh gocol kancen ngono fala rafasa wala fusuqa wala jidal fil khat. Fi iku dhorof. Dadi potensi ngambung wong wedok iku ya fil haji ing dalem haji. Potensi ngeluh ke bojo elek ya fil haji. Mulane kesunatan Indonesia harus kaji bareng bojo perkara yakin. Wes tetap sadar ini. Mas artis Indonesia ambek bakul kebab ning Turki ayo. Artis Indonesia ambek bakul kebab Turki. Ayo di. Ayo bakul kebab. Tapi sing lanang ya padha lho iku. Wong Turki kula nate dolan teng tiang teng toko Turki. Iku penjagane lanang-lanang guanteng. Ning Indonesia jelas dadi artis. Terima pembantu. Manjan irunge bener, jedesane bener kabeh. Nah, tapi kena ning Gunung Kidul kan rombong Gunung Kidul iki masalahnya kayak kaji. Nah, terus do nangis tak takoki masa aku wedi pangeran jebule ngenes. Jadi pangeran ku unik, beda wong ku unik. Wong haji ku ibadah sakral, justru perempuan itu wajib buka wajah. Terus pangeran ngono kersane. Mulane faman faradu fi innal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Syarat haji ku nak kemen ditampa jangan melakukan kefasikan fil haji saat di dalam haji. Lha wong tawaf kok dadi sitok. Lho kula ndek kanca, wong iki kiai pas haji kula haji plus. Niku nangis tak takoki, kenging napa jenengan nangis? Aku rong tau Gus salat gurunge boko wong wedok. Sak urip-uripku ya ning Masjid Haram. Kula niku wong elek apa piye le Gus? Salat tu ning gurine. Kan lanang wedok dadi sitok nek kredit. Nak mumrah mungkin rapati kredit. Nak musim haji kan kadang nak sujud ya pas ning boko wong wedok. Kadang ya pas ayu. Pas elek rapati ngelo. Nangis wong iki. Piye gitu. Wes kredit kalau pas haji. Kenapa kok itu terjadi? Kok enggak terjadi gimana? Semuanya itu wajib tawaf. Lanang wedok wajib tawaf dan Ka'bah ning tengah. Mau apa coba? Kadang sedurunge tawaf salat, bar tawaf salat tetep akhirnya kan kredit. Wah, polisi kurang apa nertibkan lanang wedok dipisahno ora iso tetep. Pemene kena wong Syiah lanang wedok dadi suwitok sak rombongan niku 4.000 2.000. Askare sing kegiles. Lah semua Indonesia ya ora gelem. Wong bojomu sitoke dipisah sing lanang. Wong Indonesia kan ngono ape mlebu Ka'bah kan dipisah mbek polisi sing wedok kan tetep ora gelem. Wong bojomu sitok dipisah iku piye? Selain wedi ilang napa? Akhirnya ya polisine sing kalah karena kan ada tukaran mbek askar timbang kelangan apa? Bojo. Polisinya akhirnya paham maksudnya ini bojoku mau sitok bukan pisah ku piye. Akhirnya polisinya mantuk-mantuk. Oh, iya. Dia celek sitok kok pisah dadi mesti maklum. Ana wong sing merakyat kudu tobat kabeh kudu mikir aja nuruti wis ora usah tersinggung biasa wae iki rungokno. Mergo aku roh gerakan seneng merakyat tapi akhirnya malah ra mikir rakyat hakikate. Wong iku mikir aja nuruti selera tok. Nuruti selera ya ngono iku. Bismillahirrahmanirrahim wa sahbuhu khairul quruni fastami fatabi'i wa tabi'in liman tabi'. Wa sahbuhu ta'i para sahabate Nabi ku khairul quruni ku api-apike generasi. Ki api-apike generasine sahabat radhiyallahu anhum fastami mongko ngrungokno sira. Fatabi'iyun mongko urutane generasi tabi'i, fatabi'un mongko generasi tabi'ut tabi'i liman mare wong tabi'a kang anut sapa man. Dadi kemane generasi terbaik sesuai urutan waktu napa? Berarti generasi sahabat tabi'in tabi'in seterusnya. Lalu dalam sahabat kelas mainnya atau aturannya wa khairuhum te api-api sahabat iku man wong wuliya kang den paringi sapa man wuliya kang den paringi jabatan sapa man al khilafata ing dadi khalifah atau amirul mukminin. Nah dari sahabat itu yang terbaik sing jabat dadi napa? Khalifah. Berarti urutannya ya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Lawa amruhum ta urusane para sahabat fil fadli ing dalem keutamaane iku kal khilafati kaya urutan dadi khilafahe. Jadi dari sekian sahabat yang terbaik iku sing jabat. Berarti khulafaur rasyidun, paham nggih? Dari khulafaur rasyidun yang terbaik sesuai urutan periode jabate. Berarti Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Yalihim. Lagi sirine ngeten nggih, niku rungokno tenan nggih. Sirine iku ben wong mikir. Dadi soleh sing ra njabat iku iso turu. Paham no? Mergo ora mikir wong
wong liya. Abu Bakar iku tetep ribet. Jadi njabat itu kan ribet to. Wae esuk-esuk wong turu ndekne kudu mikir. Nak mewah jare manfaatno dhuwit jabatan, nak melarat melas-melasi kan ribet no. Ribet. Masyhur Abu Bakar nate sekarang diangkat khalifah, besok tetap bawa bazaz, dia berstatus sebagai bazaz ngadol kain ke pasar. Ketemu Umar, ya Amirul Mukminin, ya Khalifah Rasulillah, kamu mau kemana, mau dagang? Kenapa? Karena saya tidak ingin makan uang Baitul Mal untuk kepentingan saya harus tetap apa? Kerja. Terus ditegur Mbak Umar, itu pikiran bagus, tapi masalahnya hari ini kamu akan mikir dagangan kamu terus, orang fokus mikir amrul muslimin. Ya ndak, ini contoh susahnya jadi khalifah. Mangan Baitul Mal koyo ora ikhlas. Ora mangan misalnya kowe dadi pemimpin sok merakyat, terus nandur kangkung, nandur telo, ya apik, tapi akhirnya gak mimpin rakyat, mikir telamu gede ta ora, paham nggih? Mikir panen ta ora, ribet gak? Ngene wong sing merakyat kudu tobat, kabeh kudu mikir, aja nuruti. Kadang kan ana wong hasud, mimpinno wong sing waroki, mangane wae kok tandurane dhewe. Ya ngonone ku apik, tapi akhirnya uripe tetep mikir tanduran dol-dol, gak mikir rakyat, paham kok? Lha ya misale ki dadi pemimpin, misale lurah mau digaji, mergawe dhewe wisuk nandur kuwacang, nandur telo. Akhirnya ki mikir rakyat ta mikir telamu jek aku takok. Mikir telo, gayane merakyat tapi pikirane iku telo. Wis ora usah tersinggung, biasa wae iki rungokno. Mergo aku roh gerakan senang merakyat tapi akhirnya malah ra mikir rakyat hakikate. Umpama Abu Bakar sido dagang, pertanyaannya, mikir kaine payu apa mikir rakyat? Kaine payu. Singkat cerita akhirnya Umar rembukan ambek beberapa sahabat teras piye nggawe gaji. Menane dianggap penemuan pertama gaji ku Umar, ora Abu Bakar tapi Umar. Kumpul-kumpul terus diputusna Abu Bakar untuk jatah sangka Baitul Mal ben fokus mikir masyarakat. Paham ya? Menane wong iku mikir aja nuruti selera tok. Nuruti selera ya ngono iku mau. Aku seneng pemimpin iku sing merakyat, sing dipangan hasil keringate dhewe. Iku ana babe dhewe, ya ngono iku ana babe dhewe. Misale mau kowe ora pemimpin, masyarakat ra doyan terus keling pangeran. Iku apike iku mergawe dhewe. Mergo kowe mimpin ya ora ono sing doyan, paham nggih? Tapi nek sing wis ditakdir dadi pemimpin, nak mergawe dhewe ya akhire gak mikir rakyate. Mikir mau kangkunge urip ta ora, panen ta ora. Akhire nyolong banyu dhuwure barang tanah dhuwure ribet kan. Gayane sufi tapi ribet apa? Jadi gue eling-eling ya, kenapa sing jabat lebih afdol, piye-piye luwih ribet apa? Luwih ribet. Ya Abu Bakar ribet, masyhur. Pertama dadi khalifah pidato wis disomasi. Inni qad wulitu. Semua riwayat itu pakai mabni majhul. Inni qad wulitu. Beliau padahal sudah sopan, tidak bilang walaitu tapi apa? Wulitu. Itu kan sudah sopan. Saya ditakdir dijadikan pemimpin. Jadi bukan bilang inni qad walaitu tapi inni qad wulitu. Saya ditakdir untuk dijadikan pemimpin. Walastu bi khairikum, tapi bukan berarti saya yang terbaik dari kalian. Jika saya benar maka dukunglah. Jika saya salah faqawimuni. Beliau sudah sopan, kalau saya salah faqawimuni, maka luruskan saya. Konong bedui langsung ngaco. Fawawa ya Abu Bakr na uqiman naka bisaf, kena melenceng tak biacok. Iya gitu. Hari pertama tadi khalifah. Coba umpama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku digenti Nabi Ibrahim gak sempurna. Piye-piye Nabi ku Sayyidul Anbiya. Digenti Musa ya ora sempurna. Piye-piye Nabi ku Sayyidul Anbiya. Malah iki digenti trimo Abu Bakar sing mboten nabi. Kaya apa? Napa? Wong ora kebayang ana penggantine Mbah Mun secara sempurna, apalagi penggantine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari pertama sono muni fa wallahu qiman naka ya Abu Bakrin bisaf, kena melenceng tak biasa. Ora penting ngelingno barang. Iya gitu. Padahal sing ra dadi khalifah, saleh-saleh dhewe. Bar subuh ngop turu, sekarang ngilir ngopi. Kok anggere gak zina, gak maling ya saleh. Iku mlaku-mlaku. Ben delok kodhok, kok kepengin apa ya apa. Padahal ana wong pemimpin, ribet kan? Ngantor. Wah iku ana corona mikir. Wah ana apa mikir, ribet dadi. Ngene pemimpin sekali soleh tenan karena urusannya banyak. Nah kecuali memimpinkan diri, ora ana wong nganggep pemimpin ya itu dhewe lah iku sing ribet iku. Ya akeh wong ngene iku ya akeh. Ora ana takok pendapate duwe statement dhewe, padahal ora ana wong takok apa.
Harusnya gini Indonesia sing takok kowe ku ya sapa ujug-ujug jak. Kudune kiai-kiai ngene, kowe dhewe dadi kiai lagi diusul, kowe dhewe dadi kiai ra payu kok. Gawe statement harusnya para pemimpin agama itu begini. Piye karepe? Yes tapi ben jenis sake kan wong bingung ben di hiburan no. Sake ben wong bingung ben di. Jadi jelas ya. Wong sing apik iku tetep sing mimpin. Mulane kula jog dadi kiai tambah hormat mbek Mbah Mun, mbek bapak karena ya berat dadi pemimpin. Misalnya Mbah Mun wis ngalim karo ngalim, tapi ngalimno wong iku ya angel. Akhire ge pondok ngalimno wong. Ngalimno wong sing uteke gak bakat ngalim, angel meneh. Ngonakno wong sing uteke kedonya, angel gak? Didik konaah wong sing uteke kedonya angel gak? Wah angel. Nak konaah dhewe iso karuan kiai kok ora iso konaah. Tapi ngonakno kowe kang ngene. Paham? Dadekno kowe rido bedok kodok kodar nak kowe sampean bojone. Ya angel, tetep berontak. Garane nurut kiai gayane dintokno cah gondut ya ora gelem. Tapi ditakoki ya muni nurut kiai. Kowe menamuni nurut aku, tantokno cah kurwiting gondut tuwa gelem. Nah pancen kowe nurut sami wa ta'na. As gaya tok, kula mboten ngandel ngono santri tok. Kula sami wa ta'na. Ya sing untungno kowe sami wa ta'na, nek ora ya ora gaya tok napa. Ya ora urusan suudzon, sul yakin. Suudzon iki apik, sul yakin napa. Masuk aku ya bodoh, ngaji bodoh, tetap dipek untungnya. Jajal misalnya ngaji ini kan enak kan tak terangno kayak karek ngrungokno. Jajal aku gawe metode anyar, waca dhewe. Nek ora langsung karek wong loro. Ayo jajal. Artinya kayak seneng ngaji ku karena ada sistem yang menguntungkan Anda, apa? Ngrungokno karek memahami, butuh ngantuk-ngantuk, butuh apa-apa. Jajal aku saiki tak atur ngajinya sesuai keinginan saya. Paham ya? Teko kudu iso maca. Ayo kira-kira nak karek wong loro. Sing keliru tak suwen tak. Tutup gak kira-kira? Ayo jawab. Tutup. Tetap sebagian ngajimu nuruti nafsu, mau. Wis ana ilmu gampang, gak tanggung jawab. Iso alasan dari blojo esuk-esuk ngene iki dadi. Bojo ngenteni blojo. Sik tak ngaji bagus Pak sik. Mulai jam 7 wis bar. Jam belanjane wis apa? Tetep ana unsur nafsune. Ini mboten ngenyek tenan. Nek ngenyek ejek apik niku tenan niku. Tetep ana unsur nafsune. Tapi ya lumayan ngaji napa. Tapi andekan sistem itu dari guru, pasti Anda ndak mesti setuju. Mulane beatane wali iku murid ora oleh mikir, sing mikir gurune. Iku tapi kan beatan wali kowe ora ngarah kuat. Masyhur. Satu Qadir konteng. Kowe tengok-tengok ngene aja ning ndi nek aku urung rene. Nek cara kowe kan takok. Lah terus mergo iku piye konteng-konteng ngene-ngene. Ya cara contoh kali Joko ngrugoni tongkat ngene kan ya ribet cara kowe dikongkon. Jumatane piye kok ning kene terus piye kan malah ribet kan. Ya mulane sing paling apik man wuliyal khilafah kan. Nak masyarakat saiki kan justru nganggep pemimpin itu sing paling potensi gak dadi wong apik. Tapi nak cara wong dhisik malah gak justru pemimpin itu sing paling apik. Karena apa? Sekali apik manfaate luwih sumrambah, luwih umum. Mulane wa khairuhum man wuliyal khilafah wa amruhum fil fadli kal khilaf. Nah, kenapa demikian? Logikanya gampang. Mengganti Rasulullah itu paling berat tentu Abu Bakar. Karena orang dari figur yang sangat sempurna yaitu Rasulullah. Tahu-tahu diganti hanya Abu Bakar. Nah, setelah diganti Abu Bakar, orang yang kecewa kan wis kulino kecewa. Karena terbiasa diganti orang yang jauh di bawah Rasulullah. Nanti Umar mimpin wis luwih enak. Cara wong wis ana ringe, ana apa? Ringe. Ya rada enak kan Umar. Kecelok mau pengganti Abu Bakar. Jadi ra sempurna ra Allah, terima penggantinya Abu Bakar. Utsman luwih enak meneh. Ali luwih enak. Gamane corong jomblo bersithik-sithik ra Allah wong dhuwure yo. Tapi nak Abu Bakar pas bar Rasulullah. Luwih abot ta luwih enteng? Luwih abot. Paham ya? Jadi iku logikane wa amruhum fil fadli kal khilafah. Terus urutane meneh ya alihim nyandingi hik mengake sapa kaum biaramun kang mulya-mulya bararatun kang apik-apik. Idadum kang utai jumlah kaum situn ku 6 tamamul asyrati kang dadi sempurnane 10. Ya atus khutbah-khutbah iku. Napa wa ala sittatil mubasysyirina bil jannah. Terus urutan berarti 1 khulafaur rasyidin, 4 ya. Terus ditambah 6 al mutammimah lil asyrah. Jenenge al asyrah al mubasysyirina bil jannah. Terus ditambah meneh fa ahlu badrinil azimisani, ahlu badar al azimisani kang agung tingkae. Berarti urutan ketiga ahlu badrin.
Urutan keempat fa ahlu ukhdin mongko ahli ukhud. Urutan kelima bi'atur ridwani ahli bi'atur ridwan. Itu buat wawataf namo bi'atur ridwani lan bi'atur ridwan atau semua bi'atur ridwan wasabiquna. Utawi sahabat sing awal-awal kabeh iku fadluhum utai keutamaan sabiqun nason klan nas iku urifat den kinawari apa fadluhum. Karuan nggih, sama-sama sahabat kelasmennya sesuai periode iman nggih, sesuai periode iman. Wasabiqunal awwaluna minal muhajirin. Paham nggih? Yang paling afdol tentu yang sesuai periode imannya. Paham nggih? Kan gak mungkin mosok Sayyidina Ali kok disaingi Abi Sufyan ya ora kelas. Sayyidina Ali iman mulai cilik, Abi Sufyan iman ba'da Fathi Mekkah. Lha ngono iku ora kelas. Senajan to kita meyakini podo-podo afdol tapi klasmennya ya gak level apa? Klasmennya ya tidak level. Tetap levelnya wasabiquna fadluhum nason urif. Hadza utawi ki wa fi ta'yinihim ing dalam menyatakno para sahabat iku qadih tulifa teman-teman dan sulayakno apa ta'yin. Artinya gini, kalau per individu itu ulama bisa khilaf. Ya saya lagi, kalau per individu itu ulama bisa khilaf. Misalnya kok ngene, Abu Hurairah ambek Abdul bin Umar apik endi? Ya itu per individu, napa? Cara head to head itu ulama bisa apa khilaf. Tapi secara periode pokoknya anggar bar khulafa rasyidin berarti al-asyrah apa as-sittah al-mutammimin lil asyrah ahlu badar. Nah, misalnya ahlu badar jumlahnya 313. Lah per individu itu urutannya kayak apa? Ijin wa fi ta'yinihim qadih tulis. Aku lah zaman sekolah teng MGS madrasah sarang, madrasah Babai Lukman. Iku anggere bocah pelajaran tauhid untuk papat. Wah, sekali iku gak ahli swarga. Mergo tauhid jeblok. Tapi angger sing tauhide do untuk 7 8 senajan to fikih 5, tasawuf papat itu ahli swarga. Nanti malaikat itu merujuk rapot ini. Jadi jare malaikat itu merujuk. Jadi nak rapotnya kok tauhide papat neraka, mergo tauhide jeblok merah. Tapi nak tauhide 8 swarga. Nah ini kita tidak tahu malaikat itu apa merujuk rapot apa enggak sana. Tapi yang jelas di cerita keramat itu Allah itu bangga dengan argumen yang dibangun umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya masyhur itu Nabi ngendikan saya rindu pada ikhwani. Ikhwani itu teman. Terus sahabat pada ngendikan alasna ikhwanaka ya Rasulullah, bukankah kita ini temanmu? Lah dari Nabi, antum ashabi, kamu itu sahabat saya, tapi saya rindu teman-teman saya. Siapa itu ya Rasulullah? Man amana bi walam yaroni. Mereka iman saya padahal tidak melihat saya. Itu Allah lebih rindu lagi dan Allah membanggakan hamba-hamba ini yang enggak jelas ini semua itu mengalahkan para malaikat. Tentu dalam konteks itu karena malaikat ketika iman kowe wajar iman, memang kamu tahu saya. Tapi umatnya Muhammad sudah tidak ditunggoni Muhammad, enggak ditunggoni kekasih saya, tapi tetap iman pada saya. Lalu dengan cara apa? Dengan cara akalnya masing. Termasuk yang ahli matematika, nisbatus naini ilal wahid wassalasa wal khamsa semuanya sama, far'ul wahid. Fal wahid wal aslu wa ghairul wahid far'ul asli. Fal kullu minal wahid. Malaikat terus merungokno iku. Karena semua angka mesti dimulai dari satu. Ya wis. Akhirnya malaikat wis angka cek miliatan wis makhluk cek jumlahe miliatan ratusan miliar gak ono ngaruhe, tetep itu kabeh far'ul wahid, dimulai dari al-wahid. Karena dia ahli matematika, dia berargumentasi tadi nisbatul isnen sampai salasah kabeh iku ning nisbate ning siji iku cabange. Maksudnya iku asal usule tetep siji. Mulane banyak ulama nak gawe mbah guyonan mbok tenan tapi ya rodok tenan tapi rodok tenan artine ya coba imani tapi kudu mbok imani. Iku nak darani Quran dikumpulno ning Fatihah, Fatihah dikumpulno apa? Ning bismillah, bismillah dikumpulno ning ba. Ba iku mergo dadi nuqtatil wujud. Dadi ku ketok nek Quran minallah nggih, nuqtatil wujud, titik wujud. Kowe gawe gambar serumit apapun mesti dimulai dari satu titik. Misalnya kayak gambar apa wae lah. Gambar pesawat ceblok, cek buta, cek gambar rugen keriting misalnya. Tetap dimulai dari titik. Nah titik ini disebut nuqtatil wujud, apa? Nuqtatil wujud. Maka ba itu disingkat oleh ulama bi, kata ulama bi kana makana wa bi yakunu ma yakun. Jadi bi sebab ingsun, kana makana karena saya sesuatu yang terjadi ya terjadi, yang wujud ya wujud,
Wabi yakunu ma yakun, dan karena saya juga sesuatu yang akan wujud nanti akan, berarti ba adalah nuqtatil wujud, awal daripada wujud. Tentu maksudnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Allah ini nuqtatil wujud. Nah, kenapa kita butuh angka 1 bukan angka 0? Karena 0 itu di matematika itu adamiyah, sesuatu yang enggak ada kalau di depan. Kalau di belakang enggak apa-apa, dihilangkan. Tapi kalau di depan nggak bisa. Maksudnya 0 itu nggak boleh mendahului 1. Artinya gini, alam ini kadung maujud. Kalau alam ini kadung maujud, nggak boleh diciptakan oleh 0. Mesti diciptakan 1 atau yang wujud. Karena nggak mungkin sesuatu yang tidak wujud menciptakan yang wujud. Ya sudah, akhirnya berarti hadhil maujudat yang jumlahnya tidak terhingga ini dimulai dari 1 wujud. Sama angka 2, 3 seterusnya dimulai dari 1. Maka engkau ya Allah harus 1. Akhirnya malaikat itu taslim. Sekamane itu Allah ngendikan, wong ini kok mbok takoki marep buka. Malah diterangno malah pusing kira-kira kan gitu. Nah, umatnya Nabi itu orang yang paling bisa berlogika, terutama ulama-ulamanya, karena mewarisi dari para nabi. Lan kula niku suwun, wae kula suwun jenengan nak ape mati, pokoke latihan tauhid mulai saiki sehingga pas ape mati niku pun bener. Misalnya latih saja ketika kita masih hidup normal gini, kita tidak tahu cara kita hidup. Kita tidak tahu cara bekerjanya oksigen, kita tidak pernah tahu caranya bekerjanya jantung, paru-paru dan sebagainya. Kalau kita pengguna iya. Kalau tahu dengan makna tahu iya, tapi tidak dengan makna memulai dan menciptakan. Kadang kita sok tahu, wah sistem jantung gini-gini, maka kalau rusak bisa diring gini-gini. Tapi lagi-lagi pertanyaannya, sistem jantung begini-begini itu dari setelah ada apa kita yang menciptakan? Setelah ada, kita sebetulnya hanya menyaksikan. Nah artinya apa? Zaman kita hidup pun sebetulnya tidak pernah tahu cara hidup kita. Sama setelah kita mati juga nggak tahu caranya kita hidup lagi. Berarti hidup dan mati adalah sama. Ketika kita hidup ya tidak menentukan kehidupan kita, ketika kita mati juga tidak menentukan kematian kita. Semuanya dalam kendali Allah Subhanahu wa taala. Ya sudah, kalau kita dari enggak ada menjadi ada itu nyata, berarti dari ada menjadi ada lagi pasti juga nyata. Itu disebut iman. Iman itu satu perangkat keyakinan. Mulane nggih kula adat Jawa sing nganti sakniki ra cocok. Kula riyen kawin niku anak buah kula kathah, ngene mobil kathah. Kula kawin king Yogya nek Pasuruan, bojo kula Pasuruan ngebis nggih dhewean. Terus dugi mriku dipapak bapak terus kawin. Keyakinan kula duwe gawe iku haram. Kula pribadi. Nek sampeyan nggih monggo. Kok awal sangka sedekah gremeng iku perkara wong buah. Wong kowe gak wong melarat, anggere ana wong digawe, wae ngene ana wong digawe, ngene iki buah barang. Wes ngono, kok kowe anak prawan yo kawin meneh. Akhire ya kowe sing gremeng zaman buah, saiki ya kowe duwe gawe. Wong liya buah, wong ku mangane kangelan. Lah ngono kadang umat setane ngene wae, anggere kancam ra bodol kono digawe ping 3 aku buah terus. Lane kula niku mboten nate, teko teng acara buah mboten nate. Nggih jarak pancen. Putrane guru kula nek kawin kula mboten dugi pas acara. Kula tetep salam templek bar acara. Wae nek pas acara mboten turun. Wis dero nek mazhab kula mboten. Kula ndek anak wedok, kula kok ndek bojo. Angger aku jek urip perang arah gawe. Sedekah kok dipeksa. Lah ora pantes, nek buah ora pantes. Sedekah iku wis ibadah riskan pas-pasan ae. Rawan masalah. Sedekah itu satu ibadah sing rawan masalah gitu. Nak kowe ngekeki ikhlas apik, sekali ra ikhlas rawan tunda-tunda. Nak wong lomo ambek rondo rawan selingkuh. Selingkuh lahir ka wong lomo apa ka wong medhit? Ya lomo. Lah kene disenengi bojone wong mergo lomo. Ora jaga lomo ambek bojone wong ngalahi sing lanang ku bahaya mari fitnah. Jare sapa lho mau apik? Kabeh ana aturane. Pak Mina sedekah apik karuan. Wong sedekah jare Nabi tafaul bala. Sedekah tolak bala. Maksudnya sedekah sing ikhlas. Aja sedekah kok contone iki Pasuruan. Iki Pasuruan ana sing kurang ajar, tapi tak angen-angen ya bener kurang ajar. Nerakno sedekah iku tafaul
tolak balak. Ini nyontokno nek kurang ajar. Cekel polisi ya diamuk. Contohnya sama ngecekel polisi, Mbak balak, Mbak sedekah ilang balak. Piye karepe? Kula mboten nate bayangno contone ngono. Niku contoh ra bener tapi nyata. Itu contoh ngawur. Tapi ya padha, ana santri kurang ajar. Mulai aku terlambat terus diamuk kiai. Iku ya ana santri kurang ajar ngene engko salam tempel ning ngarep. Mergo nek salam tempel ning guri wis kadung diamuk. Jadi santri ini kurang ajar, harus ngerti nak gini keduyan. Gampang para diamuk bi. Salam tempel ning ngarep. Umumnya salam tempel rapi metu dene ora pas sowan langsung salam apa? Tempel. Lah untung gini keduyan, ora ngambek tenan. Yo jadi sedekah napa? Tatwa wis bala. Lah anak sedekahne rondo iku nggawa bala. Mergo pikirane terus ngeres. Ngalah tangklet. Lah terus sing nyedekoi sinten? Nek kowe ikhlas gampang to. Rondo mesti ndek mahram, ndek keluarga, liwatno dulure sing mahram to. Wis mbok liwatno langsung mesti niate merawati bener. Tiap rondo ndek keluarga duwe mahram. Nek kowe niat ikhlas tenan liwatno keluargane to mahram. Lho kula sering sedekah teng rondo, biasane tak titipno adike nemene. Pancen wajib. Wong kudu sakake rondo, tapi dudu disyariat. Ora mbok syariati dadi selingkuh. Wong kabeh ya naturane. Plang-plang sok suci, sok apik jebule gledek. Mergo ora di elmoni. Mulane wau bener jare MC nek gak di elmoni amaluhu mardudatun latuk balu. Mergo kabeh amal sing ora di elmoni ku rawan masalah. Latuk balu cek sepele ra ditampa terus dadi selingkuh iku. Luwe ngeri. Ya kayak bupati kamen sedekah ning kiai. Tapi gara-gara sedekah institusi kekiainan jadi terkontaminasi. Nah, si akhirnya fatwane ra karu-karuan. Mosok partai tertentu kok wajib ana Quran hadis. Wong Quran ana sedurunge ana PKN, urung ana PKB, urung ana P3, ujug-ujug Quran dadi dalil P3, PKB, PKNU, Quran cap singa lho. Quran yo Quran. Quran mbek partai dhisik endi? Sik Quran kok ujug-ujug dadi backup partai itu terus entuk dalil kok endi? Ujug-ujug sawangane dalil Quran tertentu terus mengarah ke partai tertentu. Buang kene. Salim-alim wong Quran alim kula kapal 30 juz. Paling kiai-kiai apal 5 ayat. Lha kula sering debat mbek kiai partai. Angger dalil Quran tak takok. Lah jenengan apal mirah ayat? Ya ono sak juz genep. Lah aku 30 juz. Penak kok. Lho masalahe kula mboten trima mawon. Ujug-ujug Quran kok dadi dalile partai. Nek partai ora usah dalil-dalilan. Cara kula misale kula PKNU, misale kula PKNU atau PKB atau P3. Kula mboten ngarah dalil. Misale takoki, "Gus, kenapa P3?" Kenapa? Ora kenapa, ben P3 P3. Kok aku ben man kates, man telo. Ora usah dalil-dalilan. Ana dalile, Gus. Ya ora ana dalile. Dalil-dalil lho, ora dalil-dalilan. Selera kok dalil. Kowe kepen man kates ana dalile? Wah, saiki digoda, nggo dalil-dalil, tapi kan dalil dipeksa-peksa. Ujung-ujunge yo ngaji be aku, torikoe melok aku, partene ora anut aku. Nang kula anut jenengan di sisi awal-awale perkara toriko, Mbah. Saiki perkara partai benten pasal, Mbah. Kok malah nggawa-gawa toriko dienggo dalil-dalil ini mboten bener nggih. Misale sampean partai kok mau man kates mangan jagung ngono, aku ben mangan jagung ya jagung, ben mangan kates ngene apa? Ora dalil-dalilan, nek mangan maca bismillah ngono ae. Paham nggih? Dadi ibadah kados politik, kados ibadah liyane iku cara fikih diarani ghairu mahdhuf. Satu ibadah sing awale disebut fikih ibadah sing ora murni. Mergo nyatane riskan, sekali meleset sithik riskan. Tapi nak salat mboten ngarah riskan. Kowe salat umpama keliru, paling banter gak sah, tapi tetep ditampa pangeran. Mergo kabeh bentuk sujud iku pangeran suweneng. Sampai nang hadis qudsi Allah Taala ngendikan nerakaku tak haramno mangan bathuk sing tau dienggo sujud ning bumi. Sujud terus simahum fi wujuhim min asaris sujud. Angger Quran nyebut nggih Ka'bah dike apa nggih litaifina wal akifina war rukais sujud. Kabeh fasilitas sing digawe pangeran ujung-ujunge dienggo sujud. Lah kena apa kok ora dienggo sedekah ngene wae sedekah wong nakal lah nggih sering sedekah-sedekahan.
Kira-kira lonte mbek lonte wape mulai kancane ra di dhuwit utang-utangan apa mboten? Nah ya kira-kira utang-utang. Maling mbek maling gak sering utang-utangan dhuwit. Ya padha kok sampean santri padha kerene utang-utangan. Artinya satu ibadah sing wong nakal lah nggih nglakoni. Bedane sampean santri muni lillahi taala iki. Tapi ra disaure gremeng tenan jare sapa. Paham nggih niki sirrine rahasiane kena apa Allah taala pertama kali majibno nabine qiyamul lail. Kena apa kok Allah pertama ngendikan qumil lail lan apa illa qalila nisfahu awingkus minhu qalila. Bahkan wis nisfahu jare pangeran cek alaihi. Nah iso kon tambah. Padahal sampean tuwangi setengah papat nganti subuh pira-pira. Apa bar ngisak ndelok TV kesel nganti jam 11. Nak sing jan nom-nom jago nganti jam 12 kok ngrasakno qiyamul lail subuh ra kodok pira-pira. Mareni Islam ngono iku Islam swasta mareni Islam ra bener Islam ra mutu. Kula niru bapak riyen nyemak mbak setengah papat. Riyen kula nggih protes. Bapak riyen nak nyemak mbak tekang setengah papat isu. Riyen zaman panjenengane bahasan mangli nak istighosan ki jam 3 bengi. Kula riyen protes. Tapi sekarang itu saya lakukan. Sekolah gede ngalim tambah ngerti. Pancen penting tenan qiyamul lail. Misalnya iki kula nak kangkang tangi setengah sekawan. Kemudian bapak nyemak setengah sekawan injing. Nggih saniki kula terusaken. Ya mergi sadar betul. Ternyata ibadah kados ngoten niku yang bener-bener ciri utama tiyang saleh. Go ibadah kados sedekah ternyata wong dolim nggih nglakoni. Tapi tetap saya lho sedekah amun salah, tetap saya. Tapi ora papan atas. Paham nggih? Mergo ibadah mahdhu mesti watabat tal ilahi napa? Tabila. Ana ilahi bener-bener menuju Allah. Kalau tak kenal Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ketika Abu Bakar wafat itu dipuji-puji. Tidak ada orang afdal kayak kamu. Satu siang bersama denganmu itu sama dengan iman yang tak dunia. Mergo satu siang yang menentukan peristiwa terbesar dalam sejarah Nabi. Ini kuhid. Ini yang biayai semua kan cinta Abu Bakar. Dan yang menamani Nabi hanya Abu Bakar. Saat Nabi pindah ke Medina kan hanya Abu Bakar kan yang namanya. Terus dipuji A sampai Z. Pokoknya apik kabeh. Ning jenazah Abu Bakar didengar orang banyak itu ketika Umar dawuh. Tapi terakhir mendingin. Tapi saya tidak sukai. At-ab taman tak. Gara-gara jenengan terlalu sempurna. Sing genteni iki bingung. Mbok ya wong udah sempurna nemen-nemen, ben sing genteni iku gampang. Aku lagi guyu ra pertama tak puji wes. Siti Umar cek jujure maksudnya ngelemok. Terakhir tapi saya rapati seneng. Gara-gara atap tamanda. Akhirnya ngerepotno wong sing genteni. Nah, misalnya aku wis walim, sopan, menarik, kok mau kuwate. Pakai anakku, misalnya alim tok kurang sopan. Sopan tok kurang alim tok kurang juga repot anak. Tak tiru tenan di sini man. Dan itu mengalmunya bapak dulu sering ngendikan. Hak kang alim sudah langit rapopo, penting aja mulya. Bulan belen nganti ku sampai saya entah berapa kali bapak ngendikan. Wis hak kang alim lah, penting aja mulya. Bapak ini biasa teng pasar. Nek jamu ibu ya boten ate bales. Ya ora santrine nakal kan ya tenang. Yo kawulane pangeran mbok kok sing duwe tenang kok geger. Jadi sing duwe tenang kok kene geger. Wah mateno. Ora kena ditiru, cara ki syariat ora kena ditiru. Jadi sing duwe pangerane tenang kok kene apa? Ane eling-eling ya, wae ngaji teng mriki niati takok. Kalau eling dawuhe Kanjeng Nabi. Bagaimana mungkin ilmu sitok rada ilmu suar, ngobrol ilmu dadekno sae ibadah. Ngendikane Nabi, ilmu dadekno sae. Misalnya pulau kok ditetir gak kaji misalnya. Tapi tahun ini kalau ditetir kaji misalnya. Buatan ini contoh. Misalnya Rukin tak pilih duit 1 juta, takon kaji. Rukin kaji tak pilih duit 1 juta. Paling banter ganjaran itu yang ngajak Rukin duit 1 juta. Dan pulau yakin ganjaran itu gede, mereka ngajak Rukin. Tapi ya hanya ganjaran duit dan ditulis pengiran nanti kiamat. Kita fair, kita tidak munafik. Tapi senget sama kaji Rukin tetap ilmu ulama. Misalnya esok mekalah, misalnya tawafe kuwalik. Tawafe kuwalik kaine napa? Lah wong saiki wis edan kabeh, angger sing wis kaitan duwe dianggap paling berjasa. Lali jasane ulama. Tetap ulama memberi kontribusi.
Lah ya misalnya kaji kan dibayari uang kan uangnya bayar. Tapi saya kan gantung ilmunya. Misalnya itu wafir gak kebalik, jumlahnya begitu. Tetep. Lah saiki wong dadi ulama itu ora bangga. Ulama lah nak kiri ora kelar kaji parti dadi ulama. Ulama udah kepen pensiun piye karepe itu. Ujine ulama itu kepen apa? Pensiun. Mulane kula bertakok iki ya, Gus, jenengan mbek masjid ora pati loyal piye, mbek kaji barang ra cangkemmu aku lama kon loyal masjid kon loyal kaji. Ya biasa ae lah. Lah sing salane masjid kabeh kanggo ilmu kuwi royalti ku wis gak barbar. Lah sing mulang takrim ya sapa sing nerang hukume sapa. Iki gesang mana aku ora usah salat sunat wis kuwe wae. Mana ulama mbok soal. Lha iya kan misalnya ana wong roh fadilah qobliyah dhuwur. Sing maca roh hadis itu. Tepak aku. Yo ulama. Tetep ulama menangan. Mulane ulama ora sang ngebut ibadah, sinaune dikebut. Ben tambah ilmune tadi tetep misalnya ono wong saiki keronto-ronto kepengin salat tahiyat masjid, kepengin qobliyah. Mergo ulamae maca hadis, wong sing salat qobliyah ngene-ngene, fadilah ngene-ngene, wong sing salat qobliyah. Ulama dhewe turu. Tapi lumayan asal ikhlas lho. Jadi orang itu enggak bisa lepas sama ilmune ulama. Misalnya sedekah ikhlas. Kuat yang bisa oleh baru kaya ilmu ulama. Ini memang diterang juga wae pengira. Jadi kena ngekak nang wong liya aja sangka nek iku wae tapi wae pengira. Umpama mbok sangka wae empe aja ngrasa ngekeki fakir miskin. Mergo hakikate iku dadi wae empe. Lane pengira nek matur nuwun tetep emoh. Salah ngekek dhuwur kan 1 juta. Kalau matur pengira Gusti rugen tak kei 1 juta. Mesti pengen nyalano kula. Jadi sapa ngekek dhuwur kan 1 juta. Dhuwur 1 juta tak tulis. Sampeyan kan bis warga ya alasane iku. Gak ono ning hadis sing dikei dhuwit 1 juta mlebu swarga kan gak ono, tetep sing ngekeki kan. Berarti ketika mlebu swarga nganggo dhuwit 1 juta, hakikate ngekeki rugen tak ngekeki awakku dhewe. Ngekeki awake dhewe malah dawuh pangeran man amila sholihan falinafsi. Nak ngamal saleh hakikate nguntungno awake. Lan kula nak diamali wong ya matur nuwun tapi separuh-separuh wae. Perkarane kula roh. Lah dene nabung awake dhewe tak matur nuwun. Tapi cangkem elek, tapi ono bener ya, tapi yo penting cangkem elek go ngelingno situ sakol ben gak mentang-mentang. Perkarane hakikate yo apa iki? Nang jari Imam Ghazali iki nek sedekah ora iso ikhlas mergo iku wae pangeran. Latih wae iku gawa man amila sholihan falina. Ya ora carane sedekah ben enteng. Lalu keberatan sedekah perkara iku wae pangeran. Makome dek-dekan. Yes. Anggapnya nabung ning bank, mana mau nabung. Terus nak dimental ngoten ora gampang undat-undat. Kan karena kamu merasa untuk diri sendiri. Kok kok marung ngoten mawon. Duwe mbok ana bakule tapi kan untuk sego ya padha. Kowe sedekah tapi untuk swarga. Mulane nak murah rantuk perkarane kan swarga mewah dadi. Anak sedekah kok 10.000 bingung. Swarga ora susuk neraka wis ana sedekah iku angel. Syarat sedekah minimal lantanalul birra hatta tunsiku mimma tuhibbu. Wis ana seneng. Misale wong melarat saruken 10.000 wis ana senenge. Tapi nak 100 rupiah gak seneng kan ya. Berarti roke nak sedekah ngenteni 10. Nah wong sugih duwe miliaran 10.000 kan gak seneng blas. Ya ngenteni 1 juta. Wah kalau pokoke kudu ana senenge wis ana napa. Wis kok itu ora bantah, kok itu pengen bantah. Lantanalul birra hatta tunsiku mimma tuhibbu. Kowe ora bakal entuk apik nanti sedekah sing ana senenge. Jadi kira-kira dhewe kan. Saling ngekek sarang wong kok wis gombal wis among. Kan kowe dhewe ora seneng. Tapi nek anyar kan kowe cek seneng. Ya gambar buah halus ya bener gambar buah apa? Kurang ajar tenan ya. Nah ngekek barang bekas gambar buah halus ya bener kan kurang ajar tenan. Lewat niki ilmu murahan tapi tenan. Jadi pangeran nak mari ikhlas itu diwarai man amila sholihan falina. Bagian ayat wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. Barang sing sedekah iso ben ketemu ning pangeran. Mulane orang ulama sedekah ora tau matur nuwun. Ditakoki kok kancan. Kowe ora tau matur nuwun. Dari sapa ku sedekah ning aku? Lah piye? Adikne nolak nerakane dhewe kok tak terus ya. Tapi ku terlalu sangar. Tapi ku terlalu cangkem elek. Tapi lumayan gue ngelingno latihan ikhlas. Yo pancen mesti ana ulama sing cangkeme wonten yo. Tapi ulama wong temen ngendikan itu kalau ini. Ya tapi kok atas juga yang cara gitu. Tapi ulama sing luwih parah meneh tapi rasa gak kuat sampean niku.
Nah, ndekne disodakoi wong alania secara terang-terangan itu ditampa. Ben ndekne ngilangno sombong. Jadi film ngompo sedekah ben ngilangno napa? Sombong. Tapi kok nek wis dhewean duwe dibalekno mbek sing akeh. Kita akehno kuwi neh. Aku mau nampa perkara ngilangi sombongku, asline aku ora butuh duit. Lah sing dikane ulama tenan. Aku iku moh jare Nabi nek sedekah dikane kaya utah dikane. Pokoke sementing kudu tak kene wong. Ya tapi aja aku jare sing ulama, tapi aja aku. Sopo kono? Lah ketemu padha ulama e ngono nang bingung. Nek ora padha ulama, saiki alhamdulillah ora ono ulama. Mulane cerita ngono iku wis mau cerita tok. Dhisik zaman Nabi nganti guyu ra barbar dikandani malaikat Jibril kono ndas wedhus berputar ning 7 rumah. Di misale kasuse. Rohe ini marah, muga ora terus ya paham ini. Tak kei ndas wedhus. Paham ya? Lah Ruhen itu rumang melarat sering dikai Mustafa itu sugih. Mumpung aku tidak berdosa pantes tak ana wong sugih sing sering sedekah aku. Akhire dikane sinten? Mustafa. Paham ya? Mustafa ngrasa lah wong sugih kok mangan terus. Tak ana nek dikane Fauzi misal. Tengah sugih. Paham ya? Waduh disodakon. Akhire terakhir sing nampa yang ketujuh mikir. Mati ngene Ruhen. Dikane Jadi nganti sedekah balik ning musodek awal. Balik ning apa? Jadi ceritanya pertama jika mau melarat tepat sasaran. Pertama bener jika mau melarat tepat sasaran. Tapi si melarat mah cara berpikir, uang amin jika wong wae. Mumpung duwe-duwe pedi cash. Itu zaman Nabi terjadi. Saiki alhamdulillah. Jadi sampean kudu syukur. Wong sugih saiki kudu syukur. Kok ora ono sedekah balik. Berarti kasil. Berarti napa? Riyen sering sedekah gagal itu sering. Saking akeh wong bener, saking akeh wong apa? Iki kudu syukur zaman akhir akeh sedekah sukses napa. Kok gak muter, gak napa? Riyen wonten tenan kejadian sampe Nabi guyu ora. Iya wah. Jadi Nabi alhamdulillah umatku kok do ngono. Tapi alhamdulillah saiki wis ora ngono. Cara kula minimal dilatih lah nek sedekah iku anut man amila sholihan kali nafsi. Ono kowe tuku awam dhewe dadi rasa GR tuku napa? Kados kula mulang ngeten. Kenapa kula mulang kok ikhlas? Ya pertama tak latih. Nah misalnya teku tak latih ra kena nek ilmu kok pangeran tak latih. Lha misale aku mulang ning kene terus ditampa pangeran, ganjarane swarga. Tapi sing untung aku. Engko rugen ngaji, lha aku ngaji Gus Bang kok sing untung ya swarga. Enggak ada yang rugi kan sebenarnya kalau niat lillahi taala enggak ada yang apa? Sing rugi malah wong alim pakai kados kula. Kula nate ngaji hikam tak terangno. Wong alim sing hafal Quran apa hadis mlebu swarga. Pancen kula hafal Quran tenan ngapal hadis ribuan tenan. Pengumuman kedua, sing seneng ya swarga. Lara-larane wong alim, cara kula kangelane koyo ngono sinau. Tetep ae pengumuman kedua sama. Pancen pengumuman iku lara. Lara malah wong alim. Oleh sinau kangelan pengumuman kedua tetep. Wes ngono ora hadis yo iku hadis sahih. Itu kan Rasulullah kan ngoten ketika orang bedui takok ini kisah nyata hadis sahih dan mutawatir tidak sekedar sahih tapi mutawatir. Nabi khutbah. Ya khutbah Jumat itu. Dasar bedui kan enggak punya etika. Ketika Nabi cerita kiamat menyen kurang ajar tenan bedui. Ya Rasulullah kok bakat kiamat terus kiamate piyambak nu kapan? Kurang ajar. Walde kok bakat terus tapi ra nentokno tanggal, paham ya? Ora nentokno. Nabi arodo adu. Enggak, sahabat-sahabat gosip. La'allahu lam yasma. Paling Nabi tidak dengar. Sing sitok gak paling krungu tapi gak berkenan. Jadi ditafsirkan. Datang mesti so, ya tenang saja. Ketika Nabi tidak takut ya Rasulullah, mata sah. Kiamat itu kapan atau jenengan bakat. Nabi minggu sampai 3 kali. Akhirnya Nabi jawab. Nabi wong pinter jawab. Ma'atat salah. Nak panjang kiamat itu ono tenan, kowe persedia mau sanggup mau apa? Jabe Arab itu fawwa ma'adatullah kabira salatin wala sedaqatin wala siyamin walakinni uhibbuka. Kula poso ora pati kathah, salat ora pati kathah, ngamal nggih pas-pasan. Tapi kula seneng jeneng. Repot. Akhirnya Nabi dawuh al anta ma'aman ahbabta. Wa fi riwayatin al mar'u ma'aman ahabba. Wong bakal ning swarga. Bareng ambek sing di lari keluar susah. Muatakno wong. Sinau ku nganti antara kita tak foto-foto, cuman pengumuman kedua tuh penggemar masuk.
Lor. Lah repote ngoten niku nyata, bitas dikil Quran. Nggih bitas dikil Quran disebut wong-wong sing bener sing seneng pangeran seneng Rasul faula ika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina was-siddiqina wasyuhada'i was-sholihin wa hasuna ulaika rafiqa. Jadi wong sing seneng Allah seneng Rasul sok ben dibarengno Rasul dibarengno siddiqin syuhada sholihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mereka itu teman mulane jeneng alim tak kuwi ora pati ana gunane paham perkarane. Kula nate diomongi padha kiye niki kisah nyata. Gus jenenge wong alim biasa ning pasar ya jajan ya uraan. Kok ora kok wong alim jan. Lah kirane padha wae dene wangi jaga muruan. Kan ana kiai sing ora tau ning pasar atau uraan, perkarane jaga alime. Lah aku kan biasa ning pasar. Wong ora ketunan iki biasa, tapi aja tiru. Sampeyan niru ya tak kobel Allah. Nggih tapi tetep mawon kula dihormati. Sama. Pikirane padha wae ada Jiriwangi jaga mural. Padha. Soban dengan diumumno wong alim mlebu swarga, kedua penggemare swarga. Kirane padha wae Jiriwangi. Terus dari kiai itu tangan-tangan bener jenengan. Lah lucune sahabat-sahabat tadi yang menvonis bahwa si Arabi tadi enggak sopan. Itu kata Anas bin Malik, sahabat besar ya, khadimur Rasulullah ngendikan farihu bisain farohahum bihadal hadis. Sahabat itu tidak pernah gembira segembira ini. Karena ngerti mereka yakin tidak akan selevel dengan Nabi di surga. Tapi gara-gara hadis itu, mereka yakin ketemu Nabi ini. Jadi baru kayak Arab yang digubet ini rasupan. Akhirnya hadis itu saya populer. Tiap mulutan dia dalil almarhum aman. Wabe. Karena kalau nu dari kiai tak tiru menjadi Sayyidina Umar. Sayyidina Umar itu pinter. Ono rasional karena dia mantan preman, mantan ketua geng, jadi ono rasional. Sayyidina Umar tahu baca surat Abu Bakar. Ini sing kula tiru. Sama niru kula ya kena. Nah, alim kados kula kena. Abu Bakar itu kan khalifah yang luar biasa karena beliau teman dekatnya Rasulullah. Bahkan kesahabatan Abu Bakar itu diakui Quran. Ifqala li sahibihi la tahzan. Nah, jadi satu-satunya sahabat itu dengan Quran itu liane kan disebut umum, disebut nomor umum. Idhuma fil khor, isyaqulu li sahibi. Dan disebut taniyatnya ini jelas gelem ra gelem itu Abu Bakar karena ada orang lain saat itu disebut nomor illa tansuruhu faqad nasarahu wa id akhrajahu alladziina kafaru taniyatnaini idhuma fil khor, isyaqulu li sahibi la tahzan innallaha jelas sahabat Abu Bakar luar biasa. Ini ilmu sinak tiru Sayyidina Umar. Lan ana kiai kok ganteng, pinter, para pejabat, yo zuhud, yo wali, anak yang alim, loro anak itu. Sakit. Aku agak takut cucu kula. Jenengan ora kepen terkenal ta seneng tamu, bisa sakit anak. Tapi kalau terkenal ngalim kan anakku mari sih gampang. Tapi kan ngergene padha kula saleh insyaallah gampang. Nek kula terkenal duwe akeh niru di duwe angel. Nek ora bakat juga ya angel. Nah, anak tugas agak anak biasa, biasa kan saingannya gampang. Kalau saya tak kenal Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ketika Abu Bakar wafat itu dipuji-puji. Tidak ada orang afdal kayak kamu. Satu siang bersama denganmu itu sama dengan iman yang tak dunia. Mergo satu siang yang menentukan peristiwa terbesar dalam sejarah Nabi. Ini kuhid. Ini yang biayai semua kan cinta Abu Bakar. Dan yang menamani Nabi hanya Abu Bakar. Saat Nabi pindah ke Madinah kan hanya Abu Bakar kan yang nemani. Terus dipuji-puji. Dipuji A sampai Z. Pokoknya apik kabeh. Ning jenazah Abu Bakar didengar orang banyak itu ketika Umar dawuh. Tapi terakhir mendingin. Tapi saya tidak suka itu. At taman gara-gara jenengan terlalu sempurna. Sing genteni itu bingung. Mbok ya wong wis sempurna nemen-nemen, ben sing genteni iku gampang. Aku lagi guyu ra pertama tak puji wes. Siti nomor cek jujure maksudnya ngelem. Terakhir tapi saya rapati seneng. Gara-gara taman. Akhirnya ngerepotno wong sing genteni. Misalnya aku wis alim, sopan, menarik, kok mau kuwate. Sakit anakku, misalnya alim tok kurang sopan. Sopan tok kurang alim tok kurang juga repot anak. Tak tiru tenan di sini Umar. Dan itu mengalmunya bapak dulu sering ngendikan. Hak yang alim sudah langit rapopo, penting aja mulya. Bulan balen nganti ku sampai
Saya entah lupa, entah berapa kali bapak ngendikan. Saya ngalim lah, saya ngajak mulio. Bapak ini biasa tentang pasar. Nah jamu ibu ya buat nanti balas. Ya rata santri ini nakal ya tenang. Yo kawulane pangeran mbok kok sing duwe tenang kok kene geger. Jare sing duwe tenang kok kene geger. Wah mateno. Ora kena ditiru, cara ki syariat ora kena ditiru. Jadi sing duwe pangerane tenang kok kene apa? Aku jadi hero, makom kamu ya kamu, tapi orang lebu al kriminal, saya ngempet nopo. Kalau nanti roh bapak di sana ibu, ini kan urusan ilmu, jadi kalau cerita, biasa kan Rasulullah kehidupan pribadi juga diceritakan oleh ahli hadis karena urusan ilmu. Kan ya sering nggak kesampaian hajatnya karena beliau ya wong pas-pas. Lah iya, karuan aku iku menungso, ajane normal to ora kasil kajat jeneng ra pangeran. Ibumu kandhani, nah iki normal. Maksudnya pancen ora pangeran kok kabeh kon napa? Jadi keadaan iki normal. Jadi ke paham rene ana ben noto mara kasil, cita-cita ra kasil keadaan normal. Jeneng ra pangeran kok kon napa? Mesti napa? Kasil. Bojo kula tak critani guyu padune jenengan ra cita-cita. Karena istri saya yakin saya sudah punya cita-cita duniawi. Lho kanca kula sing wakil bupati pun kata, dadi DPR nggih kan. Bahkan yang ketua DPR pun kata. Nggih sering niku. Lho Gus, kanca kula kan biasa, nggih kula kan yo wani godhog. Gus jenengan kok kuat Gus ning dunyo, kanca-kanca sing ngene jenengan kok kuat cangkem wong nek dadi kowe malah ra kuat. Tapi ya ra kok dihisab kok. Lah mangkel wong bener kok sekali ya. Aku wis sopan ra takok kowe, kenapa kowe gelem dadi DPR malah kira sopan takok aku. Mestinya yang tanya itu saya, kenapa kamu gelem jabat? Apa ora wedi hisab? Aku wis ngempet rata kok malah kowe apa? Apa? Tidak tak jawab, aku dihisab kok. Ya dongakno Gus nak ngono kula selamat ya padha-padha. Mangkel wong bener ditakoki. Nek kadang wong sing bener malah napa? Akhirnya kalau cangkem elek, jadi sampai cangkem apik malah dilatih. Paham ya? Jadi ono sirine. Kalau ada Sayyidina Umar, jadi gara-gara Abu Bakar terlalu bener, terakhir dikomentari gara-gara niku at-abta man badak. Ngene-ngene bacaran apa? At-abta man badak. Gara-gara niku jenengan repotno penggantinya. Jadi yo kula niki. Paham ya? Mana rukin ra sempurna, insyaallah diniat ngoten, Pak. Ben anak-anake gampang gentek. Insyaallah ya. Jadi muga-muga sing mriki boten sempurna niati niru Sayyidina ben boten ngrepotno anak. Jadi nubuah itu kalau nikmati ikhlas itu luar biasa. Lah anak kowe wis derajate nubuah ngene iki iku koyo sing disairno porong sufi-sufi dhisik. Kula bolak-balik matur koyo istilah kok no Habib Syah iku. Tapi itu nagemannya orang-orang dulu. Nika atas laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron nam tu napa fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Cara berpikirmu laula kaya zinatal wujudi. Andekan ndak kamu ya Rasulullah ma toba aisi wala wujudi. Wujud saya itu ndak ada gunanya. Karena kita hidup kayak hewan, wae mangan-mangan, wae kawin-kawin. Baru kayak ajaran Nabi kita sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu inti hidup ya sujud itu. Lane wala taron nam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Dan andai kan ndak karena hidayat Rasulullah kita ndak pernah menikmati rukuk dan sujud. Jadi dulu lama itu nak sujud sampai diredakseno wala taron nam tu taron nam maknane nyanyi. Karena ajaranmu ya Rasulullah saya kalau sujud tuh nyanyi-nyanyi. Maksudnya nyanyi-nyanyi itu sangat menikmati. Saya gak wong do biasa sujud tapi ngeluh stari wangi ngene jujur rezekiku angel kok enak wong-wong sing ora tau sujud. Berarti kamu menganggap sujud itu belum menganggap lebih nikmat ketimbang dunia dan seisinya. Padahal dawuh Nabi, somben nek ning akhirat jong kowe tahu sujud pisan, iku ngalang-alangi donya sak isine. Karena orang yang enggak pernah sujud di neraka, kamu pernah sujud di surga dan surga itu fasilitasnya jauh di atas dunia. Tapi kita sujud kuwi bolak-balik, traweh tok sujude ping pira? Ping 40, masa biyanter ngono. Ono ping 40 ono luweh. Kan tarawih iku 20 rakaat ya. 20 rakaat sujude piro? Pindho ya? 40. Iya. 40 tapi ratu maknina war.
Bingung ngono. Kula nak tarawih nang makmum, perkarane ana salah men takok pangeran. Hak sujud kok ngutang, kok cepete ngono. Lah imame cepet Gusti. Jarene makmum kok nanut imam. Mulane imam yang diburu sampeyan. Lah iya, cara fikih kan wajibu alal makmumi mutabaatul imam. Makmum wajib anut imam. Dadi sampeyan takok pangeran. Hak salat cepet ra tumanina. Imame Gusti. Kula kan wajib anut imam. Hari bawe takut, imam kenapa kok cepat permintaan pasar? Bebas hisap. Lah imam sampai gitu ya karena tahu konsumennya mintanya seperti itu. Wong jajal suwi ya langgare sepi. Wong nyana ora trawe takok, sing cepet ndi. Ora kok sing apik di. Cepet di. Wong kula ate teng Lasem iku ana imam sepuh, lagi ape moro imaman Pak Fuad sing guri. Waduh, kok bayi ku suwi iki. Sing guri-guri langsung lho kecewa deh. Mestine imame ku rogen jebule wong sepuh. Wah, ojo pindah. Kula nganti saiki ora tau ngimami traweh. Perkara niku kula ora siap tanggung jawab dadi makmum wae makmum. Cara aku nak kesuwen lah ya keberatan wis. Dadi wis muga-muga tampa pangeran ngono wis. Tapi sampean tak latih berpikir nubuwah nggih, kudu latihan Kang. Mun nang ngandel kula. Ning donya mampir ngombe, awak dhewe dilengkas yo mati. Misale umur paling rata-rata 70. Bariku mati. Ketika kita mati, yang kita kenang di dunia itu hanya sujud karena itu perintahnya Allah wasjud waqtarib. Kita ini di dunia disuruh sujud, ora dikon sugih, ora dikon jabat kon sujud. Meskipun kamu enggak apa-apa, punya jabatan enggak apa-apa, punya uang enggak apa-apa, tapi perintah Allah itu disuruh sujud. Dan kita sujud. Soal sugih melarat itu biasa lah. Sing sugih ben sugih sing melarat dunia. Tapi identitas sejati kita disuruh hidup karena untuk sujud. Kita sudah sujud. Berarti punya nikmat yang untuk membeli surga. Kemudian setelah sujud yang dapat surga kamu ngeluh perkara ra sepeda motor, perkara ra sugih teko eleke ngono. Berarti sujud itu mrung iso wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Lah itu nubuwah. Mulane masyhur. Nabi nak lagi banyak problem. Iku Nabi mlebu metu takok ya Aisyah, "Kenapa ya Rasulullah? Bilal kok ora teko-teko Bilal?" Terus ketika Bilal azan. Nah, azan Bilal kalau mau azan notok Nabi untuk persiapan salat. Nangis Nabi seneng terus tanah waro wajhu. Ta'anna hakit atu samsir. Nabi terus kowe tok seneng, bar ketok sumpek diundang Bilal salat tuh seneng. Arihna ya Bilal, arih ngeke istirahat sira nak ing ingsun ya Bilal. Yo Bilal lang salat cepet aku kayak istirahat. Jadi Nabi itu nganggap salat itu istirahat. Mulane masyhur wa qurratu aini fi salat, ketenangan jiwaku itu saat salat. Umate ta lagi muangan ora kentong. Waduh. Ora kok yo syafaat iku piye. Ya tapi ora Nabi wis ben ngene iki. Tapi cek bedane kakean, maksud apa? Bedane ku kakean. Nabi itu nak nyifati sholat arihna ya Bilal, kasih aku istirahat. Nabi sebagai pemimpin besar kan ngadepi perang, ngadepi Yahudi, Nasrani, ada penggulingan, ada makar, ada orang munafik, sing nang ngarepe manis gurine bodoh itu kan tegangnya luar biasa, nak nuruti tegang. Tapi Nabi itu kalau tegang mlebu metu terus Bilal ora teko-teko. Bareng Bilal teko arihna ya Bilal terus soweneng. Udah kalau sholat itu Nabi. Nyawaman ketok nyawaman. Saking nyamane nak maca 200 ayat kaya. Wani ke makmum Nabi. Pinten? 200. Iku ana sahabat sing gambar, aku tahu jajal Nabi ku salat takbir, tak tinggal mulai nyembelih wedhus, tak beleh, tak klulangi, tak masak, aku mangan balik Nabi cek rakaat pertama. Ya jajal. Dhisik kan ora ana jam tes-tesane ngono, wani ke. Mulane Nabi cara roh traweh model Wonokromo, model jejeran, model. Padahal Wonokromo wis apik. Wis standar. Wong roh traweh ndi Blitar. Wah. Padahal Wonokromo Kudus wis apik wis. Blitar piro? 8 menit. 7. Piye wis. Iku mate Nabi Sulaiman, iku ora mate Nabi Muhammad. Rumate Yusuf sapa sing tukang nggawa Raja Bilqis itu Asif bin Barkhia model kilat ya. Nah kula ngoten yo ora tau iku piye karepe kiai piye.
Tapi ya coba kritik saya gue ora. Sausé dikomentari wong akeh. 7 menit. 7 menit pitu dibagi 20. Piro iku? Min piro iku? Pitu dibagi 20 piro? Sak menit 3 rakaat ya. Lah Fatihah mau pirang huruf. Terlalu ya. Makmum Nabi lo seweru 200 rakaat. 200 apa ayat. Nabi yo enjoy wasik sing makmum yo asik padha pahame padha saleh diame napa. Bar dosa wenang bar salat. Mergo kaya wis istirahat wa qurratu aini fi shalat. Oh iku yo keren napa? Yo nek sahabat iseng jajal. Jajal mektoni. Sinten? Salate Nabi. Ning daerah kula mboten ngerti imam wis suwi Mas. Barno sik tinggal ngopi, cek suwi iku. Tapi nyata lho, umpama kowe iku wis ora kudu sesoleh Nabi keduren. Misalnya kowe nyaman, misalnya Said Ali Zainal Abidin itu beliau satu hari itu sholat 1000 rakaat. Ketika ditanya, kenapa engkau sholat 1000 kata beliau itu gini. Sakjane aku pengen sholat mau 2 rakaat. Ya 2 rakaat adil. Bareng bar sholat 2 rakaat, ya Allah matur nuwun Gusti jenengan rezekani sholat ketika orang lain dalam kesesatan, ketika orang lain menikmati kebatilan. Jenengan nakdir kula nikmati kesolehan, gini ku sujud teng jenengan. Kula syukur Gusti, terus takbir meneh takbir syukur, sholat neh 2 rakaat. Terus syukur meneh. Matur nuwun Gusti, wong wis ribet urusan dunya, urusan batil, urusan gento, kok jenengan nakdir kula sholat, syukur sholat meneh wis 6. Kalau nanti jajal mau kuat 100 rakaat, tapi aku tahu lumayan nanti bang gue. Aku tahu sholat ranjarak itu jadi 100 rakaat. Pokoknya sementing tahu. Lala rapati sewu makomera sampai sampun. Tapi kan tahu, maksudnya tahu gak terencana sholat 2 rakaat. Kalau isek kangen pangeran tak tambahi, kangen meneh tak tambahi. Dan itu tidak plagiat, artinya orang jarak kepengen keren guys. Pokoknya seperti itu. Balenina ya raiso kudu harus isek, kudu berontok ke pangeran. Yo terus kesel nang dina kowe bayar kon 1000, 20 wae. Tapi kowe tak latih carane nikmati salat kayak tadi. Kita ini kan pasti mati, seorang lagi kita ini pasti mati. Dan setelah mati, yang paling kamu kenang di dunia adalah saat kamu sujud, itu pasti. Saya ulang lagi, kita ini pasti mati dan yang paling kita kenang saat kita mati adalah kita di dunia pernah sujud. Dan itu identitas kita. Pemenang nak soben pengumuman orang-orang masar. Delok wong-wong bathuke ana cap sujud ta ora? Maksudnya ora irenge lho, maksudnya nur. Ora ana ulama sing darani masalah bathuk iku si apa? Asar sujud iku apa ireng ora ireng mboten. Kabeh ulama darani si mahum fi wujuhim min athari sujud iku padha be ayat yauma taral mu'minina al mu'minati yas'a nuruhum baina aidin. Dadi angger nur wajahe kok ana nur berarti ning donya sujud. Dadi ora masalah napa? Ireng ra ireng mboten. Iku masalah sajadah niku. Sajadah to, misale sujude suwilah nak sajadah wapi empuk menawa ketoke ora ngecap gitu. Kowe sing cangkem elek ora aku. Aku kiai tetep cangkemmu apik. Kiai senengnya aku. Mau aku cerita aku masalah sajadah, kok mbok mester bareng. Oh, watu bareng. Wong hasud iku. Artinya gini loh. Nanti ketika identifikasi di akhirat siapa yang benar siapa yang salah itu Allah ukurannya itu tok. Simahum fi wujuhim min atharis sujud. Yu'raful mujrimuna bi simahum fayukhadhu bin nawasi wal aqdam. Jadi orang-orang pendosa itu dilihat saja sama malaikat bagian identifikasi. Bathuke ra ana nur berarti blek ning gerbong kiri. Kok bathuke ana nur simahum fi wujuhim min atharis sujud. Nah, dengan status sujud yang seperti itu dan fungsinya seperti itu, faedahnya seperti itu. Kowe sujud kok kesusu tangi ku piye? Wong nanti itu yang menyelamatkan kamu dan identitas kamu indah Allah. Mulai kalau nak sujud tuh tak nikmati tenan. Oh kalau nak sujud sewenang tenan. Senajan tuh kalau orang-orang sholat sunat, tapi sujud kulo ini kualitas A. Mereka tak nikmati tenan. Matur nuwun Gusti jenengan negdir kulo sujud. Ini identitas saya. Sama delok tenggene kitab Said Zabidi sinyare Ihya. Oh nak muji sujud sundul langit sampai
huwa kulliyatuka, huwa mahiyatuka, huwa qauluka, huwa madatuka. Sujud itu identitas kamu, hakikat kamu dibikin ya untuk itu. Dan orang salah benar ukurannya sujud apa ndak. Bagaimana mungkin kemudian sesuatu yang jadi identitas kamu ke sujud ra betah gak tumaknina iku apa-apaanan. Dengan pemahaman seperti itu nganggap sholat itu kan spesial tenan. Ayo sebut wala taronnam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kowe kan ora. Waneh. Islam ku aneh, aneh. Cara akal nubuah. Maksudnya balik iki cara akal. Wah, berhubung akal meranu buah, ya wis ngene iki wae urip ngene. Wae poso, buka bareng muangan kok ana tet imsak. Waduh. Wae kabeh ibadah iku waduh. Bar buka iki asik-asike rokok kok ana adzan. Waduh. Ya Allah, salate kok guri bareng imame salam wis plowencing terus aduh, cek eling kolake ning omah. Lah ngono kok ape daftar wali. Cara aku tukang inventarisir ra tak tampa, yakin ra tak tampa. Ya tapi ya kowe mati Kanjeng Nabi, ya muga-muga disyafaati. Engko aku tak sing matur, pun maklumi Nabi. Niku mono ning zaman akhir. Ketika orang lain wonten niklab, wonten dugem pira-pira niku teng masjid raweh. Ngono gak dadi zaman akhir rusak nggih niku lumayan pokoke lumayan. Bandingane dugem. Ampun badheno putune jenengan Said Ali Zainal Abidin mboten kelase niku. Bandingane sing teng mriko lho dugem. Ya wis nek bandingane ngono ya luweh apik. Alhamdulillah. Dadi